Ang Rumi Murasing, tai jotono sarik kaham, lamsogo jotono, tinini chini panda lukurokni khorang pandao chini khorangni bisingtwi tini live phaijak, tai ani loge tini ano chubana bagwi phaikha, chini khorangni team ni member no bobo chini takhuk Surojit Debbarma, sorry, Surojit Rupini, ang bo Debbarma sate sate Debbarma kokno nokri phaio, kokri. Hinkhe tinini pandao kwbangma kok salainai, live ni bisingtwi kok bai kwrwnglainai kwbangma lukurok bai. Hinkhe phiya puila chengdrobo kok ang phone yachak graya kho, tamni hinkhe ang puila ono corona virus no twi si panda chengjakma ba, aboni topic, corona virus no twi si topic ba ang puila corona virus ni chini Tripura ni update ang puila rwgranai. Total chini Tripura o positive manjak kha 135 jon. Aboni bising khoroknwi hamkha, tabuk total 133 jon active tongo. Hinkhe aboni bising miya phoro 131 jon ni bising miya ni kwtal khe manjakmani miya phoro 17 jon manjakha. Hinkhe abo 17 jon manjakha, hinkhe tabuk at present active wngkha 133 jon. Hinkhe twrwk twrwk sal brumno barirwk barirwk omo hai corona positive patient rok barirwk barirwk, hinkhe chwng teibo sotorko, again sepan teibo kwbang kok sotorko ma tonglainai. Hinkhe aboni bising haino hai ang saklaio, tinini pandao chwng, tabukni pandao chwng joto lukurok baino kok salainai, chini kokdukni mari, chini TV screen ni tolao rijak tongo, norok o kokduk mario call khainai chwng bai kok saimano norokni swngjaknai. Tai tabukni jorao, lockdown jorao Tripura ni lukurok bomo hai khe o lockdown no paliwi tong ba, paliwi tongo no hwnma hinai ba follow khai tong ba, bahai khe time no katiwi tong. Abo bo chwng kwbangma lukurok bai kok salainai borok sana muchungwi tong hinkhe chwng bai kwrwngwi mano kokdukni bisingtwi. Hinkhe haino hai ang teibo update rwnai chini phatar hasteo tongwi tongnai Tripura ni lukurok no tubunani bagwi chaitogwi tongo Tripura government ni hoite, Tripura government ni phaisingtwi bo chaitokjagwi tongo tai chini belai khe khachuksa chini bubagra bo chwngno chubai tongo, omo hai khe chini phataro tongnai Tiprasa rokno kiphilwi tubunani bagwi. Hinkhe aboni bagwi chwng naising tongo joto phataro tongnai rokno dakti dakti khe taisa borokni nogo kiphilwi phainani bagwi. Hinkhe aboni update bo ang kisa sanai. Tabuk Pune ni hoite kaisa bus phai, kainwi bus nokhorkha. Hinkhe West Bengal, Shillong aroni bo bus phainani nai tongo. Abo khe bubagrani naikolmung bai phainani nai tongo. Tai chini Tripura government ni phaisingtwi, Tripura government ni chubachu bai phaina nai tongo charta train Karnataka ni simi. Phiya ekloge to phaiya, tini kaisa train phaina naio Bengaluru ni simi. Hinkhe tai tinta train abo ulo phainai, confirm wngkhe aboni update bo rinai. Hinkhe tai Chennai tei Kolkata aroni bo tinta train phainai. Abo bophuru phainai aboni update maya kho, phainai hinwi simi chwng sai mankha. Hinkhe amo hai kheno Dipuro bo ang kwbangma lukurok bai kok saka, phataro tongnai chini samung tangnai student, pori tongnairok, borok nogo kiphil phaina muchungwi baksa baksa kirijagwi chubachu maya jwngjalo kwlai tongo. Hwnkhe dakti dakti nogo, kirimani bagwi dakti dakti nogo sok phainani rok muchungnai tong tongo baksa. Baksa hwnkhe je bahai khe train bai khe phainani registration khaina nangmani rok saimaya rok wngwi tongo, bahai khe registration khainai aborok saimaya wng tongo. A registration khainani rwngya wngma bagwi chwng abono twibo uansuk laikha je kwbangkuk borokno saimaya phano wngwi mano. First time jotono kisa abono bujimaya phano wngwi mano. Amo bagwi, aboni bagwi bo kaisa video chwng khainani chaitogwi tongo je registration bahai bahai khe khainai. Hwnkhe tai bophoro bophoro boroni train phainai aboni update mankha hwnkhe bo chwng dakti daktino norokni bwskango sakhlai rinani chaitoknai. Hwnkhe haino hai ang tabuk takhuk Surojit ni yago yaphar rinai lukurokno kok thain thai. Belai khe hambai chini bukhuk Rumi no o jorani bagwi. Tini chwng norokni bwskango phaimani eba chwng salaina naimani hwnkha khe tabukni jora to jotono saimano belai kheno tong kesep wngwi tongmani jora. Aboni bisingo chwng saimana muchungmani hwnkha khe chini khorangni bisingtwi khlaiwi lukurok o lockdown ni bisingo bomo hai khe jora katilai tong ba tamorok khlaiwi nogo tonglaijak, abono chwng saimanani bagwi se tini chini o panda khlailaimani. Aboni bagwino nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno ang obono sanani muchungo norok chini oro o kokduk bai kwrwngdi. Nainaidi chini screen tolao kokduk number rijak tongo. Norok o kokduk bai kwrwngkha hwnkhe saimanai bomo hai khe norok nok rogo jora katilai tongkha, abono twi chwng tini salainai. Chwng saimano puila chini Tripura hasteo khe chwng uansuklai tongmani corona virus amole sok phai glak. Tamoni bagwi hwnkha khe je chwng puila khunju bai simi se khnamani, khunju bai khnate khnate nai naimale gana o sok phai se nugwi rwma hai wngwi thang sio. Aboni bagwino belai khe kirima chalaijak chini bororok. Tai chini bororok baksa baksa khe salaio, tamo hwnwi chwng mwkhwi chanai, gudok chanai, chini thani o omo kok phaiya, brandi nwngkha hwnkhe no hamo. Hairok khe kwbangma chini bororokni thani o bujimani rok wnglai tongo ta. Hinkhe amorokno twino chwng tini belai kheno uanalaijak, kirilaijak, tai chwng uanamani taibo hwnkha khe chini Hathai Kotor area o ba Champaknagar dikholo thangnai positive GB o thang phainairok, borok a jagao bathagwi je a BSF khlainairok, borok aro bathagwi thangmani, lelai thangmani, amo hairokno khwnaui chini Hathai Kotor area eba Champaknagar area rogo wngkha khe taibo kirilaijak hwnwi chwng sai mano. Aboni bagwino nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno ang koina muchungmani hinkhe chwng jotono sai man tongo haste haphangni dagimungrok tai social media ni bisingtwi khlaiwi chwng nugwi tongo, nokni ta ongkhordi. Samung nangya hwnkhe nokni ongkhor yaui tongkha hwnkhe no belai khe chao hwnwi chwng nukmani. Aboni bagwino khajani takhuk tei bukhuk songno chwng chini khorangni wngwi norokni thani o koina muchungo. Nangya hwnkhe norok nogono tongkha hwnkhe belai kheno chao. Tamoni bagwi hwnkha hwnkhe chwng sai mano. Kwbangma bororokno NGO hwndi, kwbangma association hwndi, kwbangma bodol, omo hai khlaino machaya manwngya no rutugwi chuba laijagwi bo tongo. Aboni bagwino nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno kaisa kok chwng bwrwichwk burani aro khwnamani tongo, hor buchukni hor hwnkha hwnkhe belai kwrak wngwi thango hwnwi. Ang abono no ma sa ma sao. Hor paitwi paitwi wngkha hwnkhe belai kheno hor jwlai belai mar wnglango. Aboni bagwino chwng kwrwi hinwi tongmani jorao no chini Tripura hao bo chwng nugwi mankha. Belai kheno phase phairwk, phase phairwk, positive case phase phairwk. Chwng sai mano puilani sai twrwk twrwk khlaiwi tabuk taibo positive case bari phaimani. Aboni bagwino nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno koinani muchungo chwng bomo hai khlaiwi o bemarni yakni kaknai. Tai chwng o jorao no baksa kwsrang rok hwnkhe chwng nukha kwbangma bororokno nok rogo, nok uklogo bolong hok laiwi, phantok rok kailaiwi, mosol rok kailaiwi kwbangma chajaknai rok swnam lai tongmani rokbo chwng nugwi mano o jorao, kami amchai rogo chwng naikha hinkhe. Aboni bagwino nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songni thani o ang omono kwcharnani muchungo je norok nogo haino nogono tongdi hinwi sajakmani jorao bisnao simi thui tongyawi, TV simi nai tongyawi, nini bed bisingo le nwng mwkhwtwng thaikwthwng le kaimano he diba? Hinkhe a mwkhwtwng thaikwthwng kaikha hinkhe nini thani o chanani bagwi bui mairung rok phaikha hinkhe le nwng a mwkhwtwngno simi le nwng chai mano. Omo hai rok khe chwng uansuk laikha hinkhe belai kheno chawano hai khe ma tongo. Norok omo hai khlaino nai tongnai. Ang nini kokno, thaisingni kokno ang kisa clear khe sana muchungo ta. Je fake news ni kok no nwng kisa samani je chakhwi mukhwi chanai rok khe corona virus manjakya. Aoni kok, actually, amo hai kami amchaio simiya je porijak, sijak nukjak amo hai tongnai rokni bisingo bo amo hai fake news nukjago. Hinkhe abo actually kaham khe chwng borokno awaimung rwjakyani bagwino omo hai fake news rok nokho. Hinkhe tai omo hai je fake news nokhor kha hinkhe no phatsa chwng abono poito chai, chawi nai loge loge no uansukya, jasai khai naiya, cherwi naiya, abono awai khai rwo social media ni bisingtwi haya diba. Hinkhe amo hai rok fake news no chwng puila no jesa news phano wngthon chwng puila jasai khai nainai, cherwi nainai abo bwswk jora tei kubui kubui ya. Aboni yagulo no awaimung rikha hinkhe ba chao. Hinkhe tei kaisa mukhwi chakhwi chao hwnmani aboni kok bang kisa sanai. Actually, sana thangkha hinkhe kami amchaini borok rokni kok hinkhe mukhwi chakhwi tai tamo jani rok nungkha hinkhe corona virus manjakya hwnmani abo ordek khe chaya hwnmano, ordek khe chao hwnmano. Bomo hai hinkhe, actually je ang samani corona virus manjakya abo haiya, corona virus manjagwi mano, but corona virus manjagwi bo je fight khainani amo hai je ang haino hai o abono abo ang repeat khaima sao ta. Je ang puilani pandani simino ang o kokno bar bar repeat ma khaio je chini rog protirod khomota, immunity system. Je borok everyday mwkhwi jatiyo jesa phano chakha, fruit rok, mane phol rok ta, phol. Bwthai, amo hai kwkhwi bwthai ba kwtwi bwthai je para amchai rogo manmani, amo rok chawi tongnai phatarni manwi chaya, hwnkhe dalo sampra chai tongnai, sar kwrwi manwi rok kwbang kuk chanai, amo hai rok hwnkhe borokni immunity system, borokni rog protirod khomota abo kwbang wngwi thango. Hinkhe aboni bagwi borok je phano bemar manjak thon, corona virus simi ya, je kunu bemar manjak thon, borok o bemar bai fight khainani phan borokni sorio tongo. Amo hai ta. Hinkhe abo 100% ni borokni je uansukmani 100% ni bising romdi 20% 20% le chanai. Chamnai, amo hai ta. Hai phano aswk, amswk bo kubui bo hinmai abono. Hinkhe amtwi hinwi chwng phataro haino langkano thanglaikha ba chamani to nwng kaham kaham chaino tongo, phiya nini je mask thumna nangmani, yak sui chana nangmani, aborok le follow khaina nangnai no. Jesa bemar ni bagwi phano, corona virus ni bagwi simi saya. Ta corona virus ni ongwi tongo, corona virus ongwi tongo, aboni bagwi corona virus ni kok sajagwi tongo. Phiya corona virus simi ya kwbangma virus bai borok thwi tongo. Tabuk corona virus khe solona kwlai. Aboni bagwi bo corona virus khe besi focus o kwlai tongo. Phiya corona virus ni sebo teibo kwbangma virus bai borok kwbang kuk thwi tongo. Abo khe soloyani bagwi aswk awaimung wngya. Awaimung wngliya ta. Hwnkhe abono corona virus simi ya kwbangma virus bai chwng katina thang hwnkhe chwng tam sanai kwrak, sorino kwrak khainani puila nangnai. Kiriya wngna nangnai ta. Buphang kwrak hwnkhe nobar phai phano baiya ble. O buchuk simi bai kwlai torogo ta. Yarwng kwrak hwnkhe. Amo hai. Hwnkhe o baksa baksa borok immunity power ni kok, rog protirod khomota abono kaham khe explain khai ang sanani chaitoknai. Abo wngkha chini sori bisingo amosuk phan tongo je kwbangma virus bai, a immunity power wngkha a sori bisingni phan je kwbangma virus bai, kwbangma bemar bai bo fight khaio. Abo bithi 50% bithi tei 50% immunity power hinmano. Amo hai khe si chini sorini rog rok hamo hinwi abo chwng kwbangma doctor rokni khugo bo khwnakha. Hwnkhe norok check khai ani kokno simi poito chadi hinmani kok ya. Norok abo operation khainani swkang bini BP bwswk tong check khlai naimani hai ta. Bini BP low hwnkhe se bono operation khlaima hai, bo kirikha hwnkhe bini high se wng tongnai. Amo hai ta. Tai belai tension no bo borok tongmani chaya. Panic tang di hinwi tangwi bar bar khe saklai rwjak. Chini government ni hoite phano panic tang di, panic tang di hinwi tangwi saklai. Tamoni khe borok panic wngma bai bo bemar wngwi mano. Corona bemar simi bemar ya, ha saka o kwbangma bemar tongo. Nini tension bai nwng, je heart patient tongo, high pressure gwnang borok tongo, borok belai tension wngkha hwnkhe nini gana gini sob somoi tension ni kok choli tongkha hwnkhe ba tabule tamung sinai hai re, tamung khana thwi sinai, amo hai kok mang sai tongkha hwnkhe, boro thang sinai, tabukle chwngbo thwibai sinai, amo hai khe kaisa high pressure gwnang patient ni gana ro nwng amo hai khe mang salai tongkha khe boni pressure bari mano. Am bagwi nwng nijibo amo haiya ta kiridi, amo belai kiridi, belai ta kiridi hinmani kok si, kiritan to kisa to nangnai no. Hai diba? Kirinan bo nangnai, kirimani bising bising kisa kwrak khe bo bachai tongna nangnai. Amo no sotorko tongna. Hinkhe amo hai kwbangma borok rok belai fake news rok khwnawi belai kirijagwi bo tongwi tongo. Baksa ba o fake news hwnmani no chwng thangnai rogo khwnao, baksa borok chini studio rogo phone khaio ta. Chwng to imango se corona virus ni bithi sai rwjak kha bonaji. Abono awai khlainani bagwi norok permission da rw rok hinwi swngnai tongo ta. Hinkhe abono chwng belai khe uana laio. Thangnaio chini borok rokni thani o, ang buino hamya hwnmani ya nakar di, norokni bwkha rok nangwi tongo, hinkhe nai tongnai rokni khaja takhuk tei bukhuk songni thani o. Tir thwng phuru o borok rok tamo wng, imang mang, imang mang naiwi number rutuk laio omo hai. O corona virus no bahai khe hamrwnani abono chinta wng teng teng no borokni bokhorogo bo imango phano sajago, sajago hinwi phano wngwi mano. O chwng je jinis no belai uansuk, abo imango bo nugo, hinkhe imango nukha hinkhe ang muchungwi tongo je o bai wngkha o bemarni bithi manthun hinkhe nini imango ba abo ma phaisinai no. Amang se uansugwi tongo hinkhe ba imango ba abono phaisinai no. Amo hai rok chwng nugo. Tai aboni swkang bo chwng nukha je Bible bising rogo bwkhanai rok mannai, a bwkhanai no mankha hinkhe twi o chomsai nwngdi rok hinwi kwbangma para amchai rogo amo rok bo belai khe kupurwi thangjak. Amo hai rok rutuk laikha kwbangma borok no rutuk lai nai. Actually, ang bo amo hai khwnakha, abo khe ang khwnamani hinkhe doglam bwskango, doglam bwskangni ha khurkha hinkhe hangar mannai hinwi ne. Hangar mankhe a hangar no twi o chomwi nwngdi phun. Hinkhe abo sabo phai saphai. Amo hai. Amo hai rokno ta. Abo boroni simi chengjagwi thang kok. Abo bo, mane amo hai khe tabukni jorao amo hai fake news rokno khwnayawi bahai khe chwng chini bokhorok bai kaham khe uansugwi bahai khe o situation no puila agini hai tubunani chaitok lainani abo se chwng ma nailainai. Hwnkhe abono haino hai ang saphinai norok chwng bai kokduk bai kwrwngwi mano, chini kokdukni mari chini TV screen tolao tongo. Hwnkhe tei kaisa ang thaisingo sajakliya je phataro tong tongnai chini Tripura ni je lukurok borok baksa je link o habwi nai register khaina nang, a link naitugwi maya hwnmani, a link chini TV screen ni sakao link rijak naidi, norok a link o habwi nai norok register khai mannai. Tai chwng bahai khe register khainani nang baksa siya wngwi tongo ba khaina rwngya wngwi tongo hinwi nai ang phungo jephru live phaikha aphuru kwbangma lukurokni khugo khwnakha. Hinkhe borokno chwng a bahai khe register khainai a video no phunuknani bagwi chaitogwi tongo. Kisa ma naisinglainai. Hinkhe tai kaisa chwng haino hai nini mungsaswk sajaknai tongkhe sadi. Nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno chini khorangni bisingtwi khlaiwi chwng omono tinini chini topic wngkha lockdown ni jorao chwng bomo hai khe nogo katiwi tonglaikha jorano. Aboni bagwino norok abono twiwi chwng bai salainani eba share khailainani muchungkha hinkhe norok chini kokduk bai kwrwngdi. Chini kokduk chini screen ni tolao no rwjak number. Aboni bagwino norok kwrwngdi chini kokduk number o, chwng bai salai mannai norok bo mahai khe jora katilai tongkha para amchai rogo. Tai tabukni jorao to thaichuk rok, lichu rok, hwnkhe jotono muni tongmani jora. A jorao norok tamo tamo bo mahai khlai rok tonglai, amorokno no chwng sai manlaina muchungmani, abono twino chwng topic tubulaimani tinini kokbothoma amono chwng lockdown ni jorao bo mahai khe jora katilai tong, abono twiwi. Baksa borok tongo chwng sai mano kami amchaio tongnairok wngkha khe, borok khe phung aikha hwnkhe no doti doti mai mui songwi, mai chuchuwi, lunga rogo ba twisa rogo thangwi a romwi tongwi laio. Tai tabuk to muyani season, a muyani jorao bolongo baksa thangwi muya phaiwi chai tongnairokbo tongo. Omo haino tabuk town side o tongnairok borok to phung aikheno twisao thangnani hinwi bo kwrwi, ba muya nainani hinwi bo town rogo to kwrwi. Borok le bo mahai khe tongkhna, aborokno no chwng sai mana muchungmani. Aboni bagwino nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno norokno tei waisa sao, norok chwng bai kokdukni bisingtwi khlaiwi kwrwngwi mano. Nokni logio tongo chwng kokduk mari bo. Kokduk mari norok sakao nukya, tolao nukya hwnkhe ang sanai, chini kokdukni mari wngkha 6909441153. Ang tei waisa saphinai, 6909441153. O kokduk marini bisingtwi khlaiwi norok chwng bai kwrwngwi mano. Norokni bwskango chwng achukjak, mo hwnkha khe norokni bukhuk Rumi Murasing, ang hwnkha khe norokni takhuk Surojit Rupini. Chwng tini Murasing bai Rupini chwng achuk laiwi norokni bwskango norokni kokno norok bo mahai khlaiwi jorano katilai, abono chwng sai manani bagwi norokni bwskango phailaijak tei kwtal update tongkha hwnkhe chwng norokni thani-o awaimung rwnani. Aboni bagwi chwng phailaijak, aboni bagwino norok chwng bai kokduk twi khai kwrwngwi mano. Chini kokdukni mari screen ni tolao rwjak. Tai ang sapinai kokduk chini lombor wngkha 6909441153. Norok chwng bai kwrwngdi, tai norok bo jagao tong, bo mahai khe tong, norok chwng bai salai mano. Tai kaisa sana muchungmani hinkhe, kwbangma borokrokni thani-o no swngmung tongo je ambulance to chini yang main road twi no thangpai bwle. Aboni bisingo baksa bororok tongo je lama kinaro mwkhwtwng phalwi tongnai phano tongo. Baksa borok ba himwi bicycle chalogwi tongnai tongo. Nijeni area o kwbangma jaga thangya han phano nijeni amchaio simi phano lama himwi tongnairok tong bwle. A jorao bongni tumung a ambulance markhung thangpai phuru borokni doga phiyokjak eba borok ayang twi khlai phano, khuk twi phano khibi khlai kwlang thangkha. A jorao ba chini borokni thanio bo solonani chance tongo. Aboni bagwino kirimani bo chini borokni thanio hapnani nango. Aboni bagwino ambulance thangpaikha hwnkhe nini gana twi chwng belai hakchal khe tonglaikha hwnkhe no belai khe hamnai. Nukkhna norok chwng kwnwi achukmani bo distance maintain khai ma tonglaio. Tamoni bagwi wngkha khe, uansukmaya omo hai rok khlaiwi chwng salsa nugwi manano hwnwi. Hai phano chwng tini jorao o bemar hamya bemuk sitra aboni yakni katinani bagwi wngkha khe chwngno saka je hakchal khe tonglaina nangnai. Borok bai borok hakchal khe tonglainani nangnai. Tei sanitizer, sanitizer hwnmani baksa borok bujiya wngwi mano, abono chwng ma salaio. Yak sujaknai hwnwi hinkhe no wngnai. Yak sunani nangnai, tei chwng hakchal khe tongnani nangnai, tei chini bukhurok muthubwi tongnani nangnai, bukungrok muthubwi. Chwng nugo joto jagao no hati rogo tabuk gonta kaisani bagwi phano, damsani bagwi phano hati rogo jora ri rwjak hwnkhe jotoni borokrokni thani o no bukhuk muthubjak kosom kosom khe nukbaio, he da. Hinkhe a jora rogo tumung norok bukhuk muthubjak ya thangkha hinkhe norok police bai to manjaknai no manjaknai, police ni sai teibo kirima singsa hwnkha khe chini corona virus. Phiyaba chini kami amchai rogo chwng nukgo tamo, police no simi se kirio bororok. Police phai pho hwnwi hwnkha khe simi waisa no khachigwi nogo thangbaio. Police thangbaimani yagulo wngkha khe thangbai kha de borok hinwi salaino, tei waisa borok arono aro kuthum laimani rok chwng nugo ta. Aboni bagwino nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno chini khorangni bisingtwi khlaiwi sanani muchungo. Nini kok khwnai ang kaisa kok sana muchungkha. Actually, chwng omo hai wngkha, aswk omo hai khe waisa phano manjakya kho sana thangkhe. He, deba. Hinkhe aboni bagwi nogo achugwi tongwi loi kwrwi. Tai nokni nokhoya tongyawi tongwi maya. Amo hai loi kwrwini bagwino tabuk amo hai problem nukjagwi tongo je nogo tongwi maya, phataro jotono social distance maintain khai maya. Hinkhe baksa ba samungni bagwi ma nokhoro, haya deba? Tabuk romdi baksa hino social distance maintain khaiya, kwbangma samung khainai rok tongwi tongo, borok nokhoya khe chwng mase ma chaglak. Bomo hai hinkhe chini je dokan rwnai rok, mui kwthwng phalnai rok, borok risk naiwi nokhoro. Ar je mui kwthwng phalnai, hachwkni mui kwthwng phalnai rok, borokni thani amo hai awaimung bo kwrwi, bomo bomo hai borok o buini khwnamani bai se kisa kisa khwnamani. Pura kaham khe borokno sanai amo hai kwrwi khuna ang uansugo. Ang nugwi bo tongo, ang bazar hati rok khaina thangkha hinkhe bumusuk jora tei borok hygienic tong, amo hai ta. Hinkhe borokni sak sakno risk khainai borok nokhoro. Kokdugo phaijak, kisa yachagwi kok sa. Ang kok sanani bagwi phone yachaknai. Hello? Hello? Line cut wng. Hello? Line cut wng thangkha. Hinkhe haino hai ang thaising kok samani. Borokni thani kaham khe awaimung sogwiya. Je bahai khe hygienic tongna nang, je kisa kheno yak sanitizer phulna nangmani, chana swkang yak suna nangmani, mask thumna nangmani, bomo hai mask use khai kha hinkhe kaham kuk, amo hai rok ta. Hinkhe borokni main hinkhe borok bahai khe mui kwthwng phalwinai, borok nijibo chanani, a mui kwthwng phalmani rang bai nijibo chanani haya diba? Tai borok phalya khe chwngbo ma chaya. Ma chaya, ma chaya. Hinkhe borokbo sak sakno risk khaino nokhoro haya diba? Hinkhe borokno bo belai hambai ma yapharo. Tai chini doctor rok, chini nurse rok, chini je police khai tongnai rok, tai je office o duty khaima tongnai rok, jottono no belai khe hambai. Tai chini media line o samung khai tongnai rok bo, borok bo lockdown borokni upore, borokni saka o lockdown besi effect kwlaiya, borok bo ma nokhoro, haino hai ang phone yachaknai. Hello. Hello. Lamsogo takhukno chini khorangni, lukurokni khorang pandao nini sinimung kisa rigadi. Chani mung hwnkhe Ayan Debbarma from NIT, NIT ni ta. Nwng NIT o no tongo na phataro tongo? Oh, ani para hwnkhe NIT ta. NIT. Tongmani khe bo jaga o tong takhuk? Tabuk bo jaga tong? Oh, tabuk present no hwnkhe Goa o. Goa o? Okay. Nini mungsaswk sungmung tong hwnkhe sadi. Ha? Mungsaswk sungmung tong khe sadi, takhuk. Oh, ani sungmung khe abono, mane, chini Tripura rogo tabuk sak jora bwswk, mane, tabo corona rok, mane, bwswk wngkoi tong. Takhuk belai khe hambai nini sungmungni bagwi. Tabuk sak jora to, miyani jora twi hwnkha khe total 135. Aswk jora positive tongmani bisingo kwnwi hwnkha khe hamkha hwnwi chwng borokno discharge rwmani chwng nukjagwi tongo ta. Acha. Omo hai khlaino tabuk jora chini Tripura hao BSF khlainairok tai markhung chaloknai, truck kotor chaloknai, boni thanio bo kwphakha hwnwi khnao tei chwng saimanmani jora twi hwnkha khe je BSF khlainai bini nukhungo. Acha, je manjaknai rok khe tabuk sak joto da BSF ni 138 da na, 38 battalion ni borok khe joto kaisa pura battalion da manjak bai kha? Kaisa battalion ya, borokni bisingo 86 battalion kaisa tongo. Hwnkhe 138 kaisa tongo, a kainwi ni battalion manjagwi tongo ta. Oh, hwnkhe khe omoni bisingo chini gana gini je a jaga je 138 eba khe 86 battalion ni bisingo gana gini je para rogo chini borok rok kebo da manjakha? Aro bisingo ta tabuk already 132 da bwjani wngkha bwle. Ya bisingo to tongkho. Kami amchaini chini local kami amchaini borok rok tak gana rokni tani, a gana rogo. Manjakya kho tak suk jora tei tabuk manjakmani khoroksa truck driver manjakha, tei 86 battalion BSF ni manjakha, tei 138 battalion BSF aro borokni manjakha, tei borokni family members rok manjakha. Takhuk, borok tongoni sakamo? Ang tabuk present no Goa o. Aro yang o khai to bro zero no, tang ke yang belai kisa heat belai wngkha bwla temperature kwbang already, takhuk, mane 31 gorong. Chwng a kutung no no kiriya wngwi Tripura haste o bo chwng belai kutung hwnwi no kiriya wnglai tongmani do. Phiya ba bahai bahai khe jani amo sok phai rwkha, belai kheno kirima singcha. Chini oro bo wngya hwnmani no 40 katwi katwi rok tong bwle hai da. Abo to actually ta kaisa kok hwnkhe, tangkhe yang rokni bagwi aswk kina kwrwi. Hwnkhe ta kaisa borok rok kisa sanitizer rok kaham khe use khai tongkha khe, tei kisa social distance rok follow khai tongkha khe to aswk uanana kwrwi. Hwnkhe chini borok rok tangkhe aswk takhuk, khaibo maya. Hambai nwng chwngbai kwrwngmani bagwi, nwng aro tamo khlai tong amo kisa chwngno sai khna rwkhe chanai. Acha, tamo ang to nini samung, nini samung aro tamo abo simi sai khna rwkhe chao. O, ang ma twnwi bo ang sibo. Hambai takhuk, nwng chini khorangno nai tongdi, nangkha khe bwskango chwngbai kok sanani bagwi kwrwng di ta. Hambai takhuk, o jora rwmani bagwi. Acha, acha, okay. Hwnkhe khoroksa takhuk bai kok salaikha, bo bo o kokno sao je chini kami amchai tongnai rokno kaham khe awaimung rwnani, hygienic tongnani bagwi. Hwnkhe kaham khe bahai khe bahai khe hygienic tongna nang, abo agini lifestyle change khainai, tabukni lifestyle no chwng tabuk bahai bahai khe lifestyle chwng obo khaina nang, aborok chwng tam tamo khaina nang, aborok chwng sinani nangnai. Hambai tei kaisa chini aro kokdugo chwng kwrwngnai tabuk takhuk Dinesh Debbarma, bo tabuk Bengaluru tongo. Chwng lamsogo takhuk Dinesh no. Hello. Lamsogo dara nono chini khorango. Oh, hambai. Ang saimana muchung, chwng saimana muchungmani hinkhe tabuk jora chini Bengaluru ni update Karnataka rokni je amorokno twi kisa sai khna rwkha khe belai kheno chanai. Ako chini tabuk no ang nogo sigo lama thang, lama sigo nogo thangwi tongo ang tabuk gari o. Tabuk no last bus sakari rohor chini Tripura ni borok thangma rokno. Oh, hwnkhe khorok bwswkno Tripura ni rohorjak kha, Tripura ni borokno? Chini total thangnai one, oh, sorry, 900. Kaham khe bujiliya dara. Ang takhuk bai haino hai tai waisa kwrwng phinai boni network ni problem ni bagwi chwng bini kok buji maya. Aswkno bujikha je train nokhoka, aroni simi Tripura o phaina bagwi Karnataka ni simi, Bangalore ni simi, hwnkhe haino hai tei kaisa call chwng naharnai. Hello? Hello? Lamsogo takhukno chini khorangni lukurokni khorang pandao. Hello? Hello? Sarik kaham. Sarik kaham. Nini sinimung rwgadi. Ani mung khe Mohesh Jamatia. Ang Guwahati o tongo. Sadi takhuk. Tai nwng Guwahati o tamo khai? Mane tabuk hwnkhe tabuk to ko ang o je Guwahati o samung tango ta. Hwnkhe mane lockdown ni bagwi tabuk mane problem, bahut problem wng tongkha. Hwnkhe o ko chana bagwi mane pura rang paikha ta. Hwnkhe tabuk bus ticket rokbo mane khainai hwnphano khai manya rang kwrwini bagwi ta. Hwnkhe bo first lockdown ni ko 16 tarikh o open wngnai hinya de ba, aphuru flight ticket kamani bo mane cancel wng paikha. Hwnkhe o rang bo phirogwi manliya, hwnkhe tabuk bo mane chana bagwi tongna bagwi bo problem wngwi tongkha ta. Hinkhe tabuk nogo phainai hwnbo bui to bus bai thango. Gana rang kwrwi hinkhe ba thangwi maya wngkha. Hinkhe train to chole o hi khwnao. Bo train bahai khe registration khai abo bo sai maya hinkhe ba. Boni bagwi call khai ta kisa help bai. Registration khaina hinkhe chini TV screen ni sakao kaisa link rijak tongo. A link o habwino nwng registration khai manai. Hinkhe baksa a link o hapmani yagulo phano registration khainani rwngya wngwi tongo. Hinkhe borokni bagwibo chwng kaisa video khai chwng yakarwi rinai ba awai khai rinai hinwi tongo. Phiya kisa ma naisingnai. Hinkhe a nwng je tongwi tongmani aro kwbangma jagao to kwbangma NGO ni phaisingtwi chubachu manwi tongo. Norok buini thani chubachu rok maya kho de tak phano, kisa swk phano? Chubachu to mankha iko ta Tripura Bhavan. Iko first lockdown wngya de ba? Tei aphuru Tripura Bhavan ni hoite iko mairung rok mankha. Hambai, takhukno. Mairung man man to. Takhuk, nini para, nini para khe boro wngkha? Ani para hinkhe iko Udaipur Gorji. Oh. Hinkhe chwng nini kokno chwng chini Tripura government no tai chini NGO tongnai rokno chwng nini kokno sanani chaitoknai, nini problem rokno share khainai. Hinkhe tai nwng registration khainai hinkhe haino hai sao chini TV screen sakao kaisa link rijak tongo, a link o habwinai nwng registration khai mannai. Chwng nwng khainani naidi, chaitokdi. Hinkhe tai nwng khaina rwngya wngwi tong hinkhe kisa naisingdi, chwng video upload khainai, registration bai khe khaina nang. Hambai takhukno. Okay, ma'am. Hinkhe amo haino kwbangma haino hai chwng kokduk bai kwrwngnai khoroksa. Hello? Hello, dara. Hello? Chwng kwrwngphinai chini Bengaluru tongnai. Hello? Hello? Dara, nono lamsogo tei waisa, tasingo network problem kha. Saphigra di dara, tabuk jora khorok bwswk Tripura o kiphil kha, Karnataka ni wngwi update kisa rwgra di, srai srai khe. Karnataka ni tini, naidi, thangnai nangmani 1200 people no message rogo, confirmation message mankha. Kintu 200. Puilani batch o Taisa, taisa, taisa saga di, chwng bujiliya, taisa saga di. 200 no rohorjak kha na? 1200. 1200 borok rokno confirmation message rogo tini thanani bagwi, kintu a jagani bisingo 1200 borok rok phailiya. Oh. Tei char number kom 1000 phaikha. So, a jaga o chwng last moment o DCP nodal officer bai contact khlaijagwi. Immediately half an hour ba ghonta kaisa, ghonta kaisa ni bisingo tai 175 jona no arrange khlai mankha. 200 ni bisingo. Amo borok rok je sok painai khe jotono ma thangkha. Baksa borok rok ba je confirmation phaijak ya borok bo ma thangkha. Oh, oh. Hinkhe kaibwswk, borokno request khlai mora. Kaibwswk rel phaikha tini, eba phainai? To train to kaisa no thangnai tini. Oh. Tini kaisa thanai, tai kaisa train bo dino thanai bo saimaya kho. Nokhoya kho de train, train nokhoya kho de aroni na? Train choliya kho aroni simi. Koita o train choli nai aro? 7ta somoyo. 7ta o. Okay. Belai kheno hambai dara no, nwng omo hai kheno chini thani o update rwi tongmani bagwi. Omo hai kheno chwng bai kwrwngwi update kisa rwi tongdi ta dara. So, rwi tongnai ang je man sak je khlaio tongo, ang joto coordinate khlai ang information rwi tongnai no. Au, au. Kha khlaio je tini ma thangnai rok kha tongthok na hinwi. Hwnkhe dara nwng kokdukni bisingtwi no nwng kisa sakhlai rwsidi je tabuk phatar haste o tongnai rokno tamo nini kok kwcharmung tongnai, tamoni bagwi hwnkha khe kwbangma borokno bwkha baijak wngwi tongmani jora tabukni jora o nogo da ma thangno ma thangya hwnwi, hai diba? Abo jora twi to tongwi tongo, kwbangma borok tei ma thangya. Borokno nwng tamo kwcharna muchung? Borokno khe ang sana muchungo, takhuk bukhuk norok tini ma thangya phano ma thangnai. Abo khe norok tei kisa khalogwi ma nasinglainai. Baksa borok rok ba ticket confirm wngjagwi bo phai manliya. A borok rokno ang koijao next train phuru o time o sokpai di. Tei je ma phainai bo norok nasingwi tongdi, norokni bo number phainai, date phainai. Norokno bo pura information rwjaknai kaham khe. So aboni bagwi sao ang norok kha logwi tongbai di jotono. Chinta ta khlai di, ta wana lai di aswk. Hambai takhukno nini chubachu aswk khe nangwi tongo, aro kwbangma chini Tiprasa lukurok kwchai tongnai rokno nwng aswk nini jora, nangkukma jorano borokno rima bagwi nono belai khe hambai, omo hai khe samung tangwi tongmani tei omo hai khe no chubai samung tangwi tongdi. Chwng khe haino hai nini thani teibo update chwng naharnai kwtal kwtal, takswkni bagwi nono belai khe hambai. Hinkhe chwng Bengaluru o tongnai takhuk Dinesh Debbarma bai kok saka, bo sai khna rwkha Tripura ni bagwi nokhorjak, Karnataka ni. Tripura ni bagwi, Tripura ni lukurok Karnataka ni bagwi, Karnataka ni train Tripura phaising phainani nai tongo, 7ta o train cholinai, hinkhe, Chwng tai waisa kokduk bai kwrwngwi nailaiya. Hello. Hello. Lamsogo takhuk nono. Nini sinimung? Hambai sir. Receive khaima bagwi. Nini sinimung kisa rwgra di. O, ani mung Soron Debbarma, Sipaijala ni. Bo jaga o tongwi chwng bai kwrwng hokha. Tabuk Agartala tongo. Oh, oh. Sagra di, takhuk. Acha, ang ani bwkhani, mane, uansukmani ang kaisa swngna muchungmani o government no ta. Plus norok through twi kha. COVID-19 ni bagwi to public ni bagwi mane social distance joto kisu maintain khaikha. Hwnkhe tabuk BSF ni through twi phaimani abo ki Bangladeshi rokno mane oro illegally babe rang rok rwi habrwma bisingtwi phaikha na borok a BSF rok ki onno state ni phaiwi oro spread khai phaikha. Abo kaisa swngna muchungmani. Abo to A kok ki journalist rok question khainai na borokni birodhi party rok, jeta government o tongnai borokni birodhi party rok question khainai, ani ang kaisa ani uansukma ta atwi hai ma tongo ta. Mo to onyo state ni phai manjakmani atwi hai ma tongya. Omo to ma tongo ang je Bangladesh ni borok rokno oro hap rwthani BSF rokni bo abo tongo, karon government no tongnai rok jotono kisa misa saimano je government no tongnai rang koror koror rang mane borok abo khaio, mane rang buo. Phiya borok jara BSF khaini tongno mane abo border abo security khai tongnai rok borok to government, borok government sabba. Government maximum uneducated besi bangno. Corrupted person no bango government o. Hingke ani mane ang ani bwkha muchung, ani bwkha mane uansukmani mote hingke BSF rok obviously uansuknai je chwngke border ni bagwi safe abo khai tongo, protect khai tongo, yang public ke 8 pass ani, 8 pass ani mane abo ang bono salute ma khai tongo. Obviously ang bo rang chanai. Atike pasar khaimani bagwi ja bo spread wngkha abo ang kai saimano muchungmani. Aw, belai kheno hambai takhuk. Amo to chwng bo srai srai khe sai manglak. Nini tasingo swngmung hwnkha khe omo ki journalist rok ba media rok da swngmung tisanai ba birodhi party rok da tisanai hwnwi swngmani. Amo to chwng sai manwi thangnai ulo, bomo hai khe chini Tripura haste o virus habwi phaikha. Tamni bagwi hwnkha khe to chini lockdown wngmani yagulo to bui phatar hani bo kebo ma phaiya, ma thangya, omo hai khe tonijakmani jora o no o virus sok phaimani ba, hai diba? Bahai khe sok phaikha, amo cherjagwi no tongkhana, nwng hai khe no kwbangma borok cherwi tongnai kwbangma no tongo chini bisingo, hai da? Amo salsa chwng nuknai biyang twi khlaiwi a bemuk hamya phaikha. Belai kheno hambai takhuk nwng chwng bai kwrwngmani bagwi nini swngmung rokno poito khlaio nai tongnai rokbo khna khna, tai aboni bisingtwi nini swngmung rokbo bui uansuk khna hwnwi ta. Hambai, hambai. Hinkhe thaisingo ang sai tongmani, Karnatak ni simi Tripura o phainai kaisa train, tinini sarikni 7ta o, o train nokhonai, tei phai tongo Tripura ni chini 1200 borok Tripura ni borok phai tongo Karnatak ni. Hingkhai tabuk kaisa train no phaikhu, teibo phainani tongo, a train rok bophoro phainai aboni update maya khu. Hinkhe teibo borok aro kwchajak tong tongkhu, jotono phaibaiya khu. Hwnkhe tei teibo train phaiphuru khe borok kha khai borok bo sok phai anw. Hwnkhe omo kaisa koktwma kaham mankha chwng. Hwnkhe nai tongnai rok bo belai kheno tongthok khna, tamni bagwi hwnkha khe tini no puila hai khe ma tongkha chini Tripura o train. Tripura o phainani bagwi buma bupha bai kagwi tongnai takhuk bukhuk rok borok tongthokjak wngkha na. Aboni bagwi no mogwi ta tongdi hinwi no ma salai sinai belai hada je tabuk ma phaiya tongnai rok no. Hwnkhe tei kaisa kwbangma borokni bo kaisa sungmung tongwi mano je phatarni age rogo bo omo hai wngo, phatarni phaikha hwnkhe nogo ton rwjakya, puila quarantine o se tonjago. Abo rok khe aborokno bo kisa srai srai khe lukurokno sai khna rwdi. Puila abo to tak phainai rokno bomo hai khe tonwina naijak ba bomo hai borok bai, borokni bagwi bomo hai step rok naharjakna nai. Amo to chwng jotono sai mano, phatar hasteni phaikha hwnkhe no bono puila check up khlai naigranai, bono test khlai nainai. Test khai naimani yagulo tumung bini aro omo hai naharmung nukjagwi tongo hwnkhe ba bono quarantine o phano tonwi mano. Amo to haste haphang song eba sak ham bedek song borokno uansugwi tonjak. Wngya hwnkhe ba borokno aro o train o kasana swkang phano se check khlai khna hai rok bo ma tongo. Tai ongkhor phainani bo jaga o ongkhor phainai chwng aborokno bo chwng update nanani chaitoknai tei chwng lukurokno bo sanani chaitoknai. Poito khlaio borokno to jekhe phano check up to khlai soknaino, tamoni bagwi hwnkhe borok kubun hasteni phaima ba. Omo khe ani khe uansukmung phaio. Abono kwbangma borokni uansukmung ba sungmung tongnai phataro to kwbangma jagano omo hai corona virus bai bemar manjak tongo, hwnkhe phatarni borok tak phaikha hwnkhe oro phai hwnkhe borok bo manjagwi, manjakjak rok phano phai mano. Amo hai rok sungmung tongnai hwnkhe borokni bagwino omo clear khainani bagwi. Borok phaikha hwnkhe borokno bo test khaijaknai. Direct nogo to rohorjak glak. Direct to nogo to sitokjak glak. Puila borokno test khainai, borokno kaisa jaga tonjak nai hai. Amo hai hinwi chwng kisa khnao. Hinkhe amoni yagulo borokno test, borokni test complete wngmani pore bo borokno nogo rohormani pore bo borokno nogono tongnani bagwi sajaknai. Hinkhe haino hai ang saklainai norokni teibo kokrok sungjaknai tongkha hwnkhe norok chwngno call khai mano. Hwnkhe nini tamo sajaknai tong sadi. Omono sana muchungo nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno. Tasingni kokno kok kiphiljak tei wngo. Tinini chwng kok bothoma no twi chwng tubulaimani hinkhe o awaimungni bisingtwi khlaiwi lockdown ni jorao nwng bomo hai khe jora katiwi tong nok rogo ta. Baksa borok chwng nugo gana gana khe ta tonglaidi hima se tabuk khe chwng tamo nugwi mankha hwnkhe borok field o borok kwbangma cricket thwnglaijak rok nugo, tai ludo thwnglai tonglaimani rok bo chwng nugo he da. Omo hai rok khlai bo baksa borok jora katinai tongo. Aboni bagwino nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songni thani o sana muchungmani khe omono chwng distance maintain khai tongdi himani ba borok hakchal hakchal khe tonglainani no twiwi sajakma ba. Chwng tabuk jorao mobile rogo tangwi tonglaiyawi, cricket rok thwngwi tonglaiyawi kisa hachal khe tonglaigra kha hwnkhe no chao hwnwi ang khe uansugo ta. Hwnkhe chwng omo hai kheno kwbangma lukurok bai kok salainai, kokdukni bisingtwi kokduk bai chwng kok salainai. Hinkhe Chwng tai khoroksa bai chwng kok salainani chesta khlainai, omo wngkha chini advocate Mintu Debbarma, bo bai chwng kwrwngnani chaitoknai. Hello. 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 Lamsogo chini khorangni lukurokni khorang pandao sir no, sir, lamsogo nono. Norokno sari kaham. Sari kaham, sir. Hwnkhe sir, chini kwbangma, chini Tripura ni kwbangma lukurokni no sungmung kwbangma tongwi tongo. Sijak nukjak rokni thani bo khwnanani muchungwi tongo. Norok hai borok rokni khugo kaham kaham kok, kaham kaham advice rok khwnana muchungwi tongo. Aboni bagwi tini nwng bai kok sanani phaiching chwng ma thangkha. Hinkhe tai chini sungmung bo tongo. Hinkhe chwng swngnani swkang puilano o jorao, o lockdown jorao lukurok uansugwi tongo je lockdown kolok wngwi thangkha hinkhe, kolok wngwi thangkha hinkhe tabukni jora hai, tabukni situation teibo de hamya wngwi thangno, tabukni hai situation teibo de hamya wng thangno na lockdown abo kom khaikha hinkhe, ba lockdown norjak kha hinkhe no chanai, aborokbo kisa sai khwna rwdi ta, kwbangma lukurokni swngmung ta abo. Aw, hambai, puilano ang obo sana muchungo je chini Tripura o tabuk jora je o corona virus ni positive je result nukjak tongmani, abo tabuk jora chini Tripura lukurokni bisingo to nukjakya kho. Haiphano ani uanama khe obo se je tabuk kwbangma borok Tripura rajyo o kiphilwi phaina nai tongo. Kwbangma hotspot jaga rokni, Maharashtra rokni, Kerala rokni kwbangma borok chini kiphilwi tongo. Hwnkhe omo hai borok rok da phaitani lama rogo o corona virus ni positive eba lama rogo kunu omo hai bemar rok manjagwi chini ha ba chini lukurokni bisingo manjakno, obono kaisa chwng belai kirio. Haiphano aboni se teibo kiri kukmani hinkhe chini je phataro migrant worker rok je tongo, borok to keboni beton rok belai kom, borok je jaga samung khaio bongni ajimung rok belai kom. Tei borokni samung humung mayani bagwi borok bo tabuk baksa jaga salary rok manya, beton rok manya, income rok kwrwi. Omo hai jora borok belai jwngjalo kwlai tongo. Hwnkhe chwng kaisa uanao je chwng corona da positive manjagwi thangno. Tei kaisa chwng uanamani khe chini borok je phataro tabukbo tongwi tongkho. Borok da mai machaya rok, manwngya rok wngwi teibo alka bemar rok manjagwi thano. Obo bo chini kaisa kirimung. Hwnkhe omo hai crisis jorao ani kaisa kobongmung tongnai je phatarni phaiwi Tripura rajyo o hapainai. Obo hai lukurokno jate huiwi toniyawi. Eba khe sak sakni chaitokmung bai gosimung baino borok jate quarantine, jeta government ni guidelines tongo, o guidelines no follow khlaiwi borok jate quarantine period no kom se kom borokni je test khlaijaknai coronavirus ni o jora rogo borok sak sakno gosiwi tongthun hinwi ang koboknai. Karon chini muchungmung to borokno kiphilwi tunani chini hao. Je machaya manwngya kosto o belai borok room kaisa rogo kwbangma ang khnakha. 16 jona, 20 jona rok khe room kaisa o habwi ma tongo. Hwnkhe borokni o koktwma rok chwng manwi belai bwkhao kosto bo nango. Tei kaisa hwnkhe chwng borokno kiphilwi tunani. Obono bo chwng muchungo. Hwnkhe aboni bagwino ang khosong je sama hai, je baksa borok, borokno quarantine hachal aguli rogo da twlangwi thangjakno hwnwi kami rogo huijagwi tongo eba saya. Government ni je staff tongo, je bokjak tongo, borok rokno sayawi katiwi huijagwi tongo. Oborok jate wngya khe borok kiphilwi phaiphuru phano jate borokni sakno borok yapharwi je nangmani test rok khlaijagwi, o test result phaiyasak jora borok quarantine o tongmani bagwi ang kobogo. Aw, belai khe hambai. Chwng line no tongdi. Chwng tabuk kok salai tongo, chini advocate, wngya khe ba chwng sinio, ukil hwnkhe sinio, ukil Mintu Debbarma bai chwng tabuk kok salai tongo. Aboni bagwino nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk song norok khnaui mannai, chini advocate Mintu Debbarma bai chini khorango je awai khlaijak tongmani. Hambai tei waisa. Tei kaisa swngmung hwnkha khe omono tongnai, chini Tripura hasteni phataro tongnai kwbangma bororokni thani o no tabuk je chwng chini aro o phaio kok, tabuk bo Guwahati o tongnai rok ba Chennai o tongnai rokni thani o chubachu sogwi ya kho, omo hai rokni bo sanai tongo. Hinkhe bwswk jora tei chubajagwi tong ba bomo hai khe chubajaknai, abono tei kisa sai khna rwkha khe belai no chawan. Hambai, puila o no muitu khai rimani je chubajaknani kokno ang teisa sana muchung phio. Jodi muitu tongkhai chubajaknai rok thanai ek der mas swkang, jephru lockdown chengwi rio, phatar hasteni Bangalore ni phaiwi chini siklarok koyekjon Guwahati o phai kwchakha. O jorao borok ano phone khai horkha Guwahati ni simi. Borokni guardian rok bo belai bwkhao kosto wngwi bwsarokni kosto no khwnawi ano bar bar phone rok khaikha. Ang bo je mansak borokno chubanani chaitokha. Last o borokno kaisa jagao borokno tongthai riwi ulo borokno government agency rok tongnani jaga riwi borokno chamung nungmung rok bebak arrangement khlaiwi ulo borokno kisa misa chini je sorkarni chuktwi borokno rang puisa bo rwjakha. Hwnkhe tei kwbangma phatar hasteo tongnai chini Tripura ni lukurok, tamo Tiprasa, tamo wanjwi, kwbangma borok rang puisa rok bo manbaikha. Haiphano silchamung bo tongo je kwbangma borok tabukbo rang puisa rok manya kho. Chini government ni torof hoite je chubachu, abo hoito ba kwbangma technical difficulties tongwi mano, kwbangma problem tongwi mano, aboni bagwi o rang puisa rok tabuk jora habwi hapjakya kho. Hwnkhe tei kaisa ang swrai swrai khe sana muchungmani. Kwbangma borok rok obo je government kaisa team swnammani sorkarni, je jaga IAS officers rok tongo, borokno barja, kwbangma state ni barja, khoroksa officer Kerala ni, khoroksa officer Maharashtra ni, tei khoroksa officer Karnataka ni, omo hai khe je barja rwjakmani, o officer rok bo IAS officer, borokni kwbangma samung obono karwi bo tongo. Aboni bagwi borok hoito ba borok joto borokni phone no receive khlai manliya na. Aboni bagwi ang tabuk thanai salnwi romwi sara Bharat borsho o joto state no chini je borok rok phataro jaga je samung khai tongnai ba student, je borok rok leadership nahar mannai, omo haino ang borok ni aroni in charge chongwi rikha. O team hwnkhe chini je phataro tabukbo kwchaui tongnai, chini samung tang tongnai lukurok, borok jodi kami rogo phaina muchung khe, borokni je bumung government ni aro sokya rok wngo. Aboni bagwi chini chaitokmung bai tabuk chwng Delhi o chongkha borok, Dehradun o chwng khoroksa mankha, chwng Gujarat o bo mankha. Hwnkhe Bangalore ni to norok kaham khaino sai manna je chini Dinesh Debbarma hinwi ah jaga chubawi tongo. Bono bo chwng o team o khopkha. Chwng obo hai khe team swnamwi je je jagao chini in charge chongjak, o haste rogo o in charge no borokni bumung jate entry khainani. Ah jaga borokni bumungno tisa khe borok o bumungno ano forward khlainai. Joto details bongni bumung, buphani bumung, tabuk je tong tongmani present address, tei borokni permanent address rok details riwi ano borok pathoknai list. Ang tei waisa sai rwnai. Hwnkhe sir, ang tei kaisa kok sungna muchungmani, tei kisa ang swrai swrai khe sanai, Rumino. Tabuk suk jora je kwchajak, already chini in charge wngkha Dehradun o, Delhi, Delhi khe abo Haryana ni bo nainai, Gujarat ni wngkha, hwnkhe Himachal ni bo tini hor ni bisingo no chwng in charge chongwi tongo. Hwnkhe belai dakti no khwna rok ni bisingo no chini lukurokno ang bumung tei borokni contact number awaimung rwnai. Jate o je ang je state sao, je haste ni bumung rok sao, o haste ni borok rok je nogo phaina muchungnai eba jwngjalo kwlaijak, borok borokni bumung entry khlai tongo. Haste ni bumung tei waisa sai khna rwphigra di, bo bo haste no. Chwng already in charge chongkha Delhi o. Delhi o chwng je in charge chongmani bo Haryana bo nainai. Acha. Hwnkhe Uttarakhand o chongkha chwng, a borok Delhi o tongo, sorry, Dehradun o tongo. Hwnkhe chwng Gujarat o bo mankha khoroksa. Hwnkhe o borok rok tabuk suk jora ang borokno already instruction rijak, chini lukurokno chubanani bagwi. Borok bo belai kha kuar khe gosiwi nakha. Hwnkhe khwnani bisingo no ang khasao borokni bumung tei borokni contact number rok lukurokno awaimung riwi manani hwnwi. Hambai sir no, ang bo obono no sungna naimani, nwng saklai rwkha je borokni contact number rok awaimung rwi rwkha hwnkhe chanai hinwi nai, abo nwng saklai rwkha, belai hambai. Hwnkhe chwng khwna, lukurok khwnaino tongkhana, khwnani bisingo chwng o je hasteo leader ni bagwi chongjakha, borokni contact number eba kokdukni mari chwng awai khai rwnai chini channel ni bisingtwi. Hwnkhe tei kaisa sir ang sungna muchungmani hwnkhe, World Health Organization ni bisingtwi bo kaisa kok saklai rwjakkha je lockdown rwi tonma bai wngya, lockdown simi rwi tongkha hwnkhe aswk kwdwk rwi tonmaya, amo hai kok bo borok samani khwnao, tamni hwnkhe tai corona virus ni bithi ongkhor de ongkhorno ongkhorya, aboni sure bo borok rimaya kho, amo hai kok sao hwnkhe kwbangma lukurok sungo lockdown logwi thangkha hwnkhe borok bahai khe tongnai, bahai khe chanai, borokni tabuk si kwbangma borok rok chubai tongo. Ulo rogo teibo lockdown logwi thangkha hwnkhe amo hai chubamung ma de mano manya, amo hai uansukmung rok tongwi tongo, khe nini phaisingtwi nini uansukmung rok abono tei kisa sai khwna rwdi da. Au, je World Health Organization samani abo to belai thik no. Kintu ba chwng tabuk lockdown no khulogwi rekhai, specially chini hai Bharat borsho o je jaga population belai kwbang, omo hai jaga rogo belai chwng affected wngnai. Aboni bagwi government tabuk jora lockdown no tonikho, hwnkhe waisa omoni jodi kuno vaccine rok jodi abiskar wngkhe, swnamjak khe, khakao government aphuru lockdown no sukrugwi riwano. Phiya ba lockdown sukruk phano systematic o abo sukrukjaknai. Hwnkhe tei kaisa je nwng swngmani lockdown continue wngkhe lukurok chamung nungmungni belai biyalo kwlainai tei bomo hai khe chamung rok mannai. Abo to chini Bharat borshoni kwbangma hasteni je government tongo, borokno tabuk chaitogwi tongo. Lukurokno je mansak ration rok free rinani bagwi, norok khna kana je kebo BPL family rok ba Antyodaya family rok 35 kg khe mairum rok rwjagwi tongo hwnwi. Hwnkhe government ni wngwi obono ang kha kao borok bo lukurokni bagwi uansugwino bwskangni salo bo kaham khe chwngno twi dulnani bagwi chaitoknai hwnwi. Tai kaisa swngmung khe sir ni thani ang omono swngna muchungnai. Phatar hasteo je kwchai tongnairok, chini thani o swngmung phaikha je chwng nogo phainani bagwi swkang bairano flight ticket rok tanjak. Phiyaba flight ticket tanmani yagulo bo rang bo phirogwi manphiya, tabuk chai tongnani rang rok kwrwikha, chwng abono bahai khe manphinai, omo hai rok kwbangma borok rokni thani o swngmung achaiwi tongo ta. Hinkhe omorokno twi le tamo sanai, abono kisa sai khna rwkhe chawano. Au, hambai, obo hinkhe je lockdown period o aboni se swkang o je through lockdown tengo, o period o travel khainani bagwi ticket tanjak borok rokno Ministry of Aviation already saklai rikha je borokni rangno kiphilwi rinani bagwi. Phiyaba omo hai jodi lukurok tabuk suk jora kiphilwi manya tongkhai, ang koboknai norok je je koni je je flight ni ticket tankha, o company ni website o habwi norokni claim form no norok fill up khlai di, norokni return demand khai di, karon return demand khaijak ya khai borok bo sabono rina sabono riya sai man glak. Return form jodi fill up khaiwi manya hwnkhe, aphuru chwng chini kerongni je raida tongmarok tei borokno chubana bagwi ani wngwi ang kok rio borokno. Acha, acha, belai khe hambai, borok, sir. Borok ano janok thun, je je maya o borok rok ano janok thung, borokni full details riwi, ticket ni copy rok riwi, tei borokni return je claim form rok joma rimani oboni proman rok riwi ano rikhe, je kerongni raida bai ang borokno chubanani chaitoknai. Au, au. Hwnkhe Paithago omono swngnani muchungnai, nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno tamo kok kwcharmung tongnai paithak omono nini thani o swngmung tongnai. Paithakni kok kwcharmung ani obono wngnai tabuk to je nukya bemar omo hai chwng manjagwi chini haste rogo manjagwi tongo. Chwng belai khe hojak wngna nango. Ang thasingo puila o sama hai, chini Tripura o lockdown ni pore bo kwbangma borok hapaikha. Phiya ba borok lockdown ni pore hapaio hwnwi sorkar ni je agency borokno saliya borok. Kami rogo huijagwi tongkha. Omo hai rok jate wngya twi borokni bumung rok swrai swrai khe register khlaiwi borokni je test khlaina nangma rokno khlaiwi je government ni rules maniwi quarantine o tongnani bagwi ang lukurokno koboknai. Tei kaisa hwnkhe chwng obswkbo uanathai kwrwi je chini uanamang uanamang chwng alka ruk rogo chwng jate kwlaiya twi. Hwnkhe jwngjal to phainai no. Obo kaisa siniya nukya bemar, tabuk vaccine nongkhorjakya kho ba. Chwng jate hati rogo thangphuru, samung humung rogo thangphuru, chini bukung rogo kholobwi, yak rok kaham khe suwi, social distancing, minimum social distancing je nango, abono chwng narwgwi chwng thanglai sok khlainai. Tei belai nangkuk khe se chwng hati rogo thangnani bagwi lukurokno kobogo. Nangya hwnkhe nogono habwi tongdi. Tei kaisa belai nangmani kok ang sana muchungmani khe kami rogo chwng takbo nugo. Dugan rogo chwng achugwi 10 jona, 15 jona, 20 jona omo hai borok khe achugwi cha rok nwnglaiwi tabukbo belai gop rok laio. Omorok chwng jate khlaiya twi jani jani nogo tongwi o bemarni katinani bagwi ang joto Tripura ni lukurokno tei Bharat hakotorni lukurokno kobogo. Belai khe hambai, chwng bai kwrwngwi chwngno omo hai khe khwnathok kok kaham khai samani bagwi. Hambai sir nono. Hambai, hambai norokno chini khorangno hambai. Nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk song, chwng kok samani hwnkha khe Advocate Mintu Debbarma, bo bai chwng kwbangma kok salaikha. Norok sai mankha na, tabuk jorao hasteo, hasteni phataro, chini Tripura hasteni phataro kwchai tongnai borok ni bagwi khobor kaham no hwnwi mano, tabuk leader kwtal khe chongwi rwjakmani ta. Omo hai kheno nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk song, norok nai tongdi choyawi chini khorango, lukurokni khorang, oboni bisingtwi khlai chwng norok bai kwrwngnai, norokni jwngjalrokno bo chwng kwrwng lainai ta. Tai kaisa kokduk, Rumi kok sagra di. Hello. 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 Sorry, hai hai norokno disturb khaima kwlaikha. Ang Soron, saichung call khaimani. Ang kaisa tei kaisa kok manjuna tongmani. Sagra di. Hello. Sadi, takhuk kisa phat phat khe sagra di. Chini jora acha, acha. Kom ni. Acha, government to public ni bagwi no always uansugo, tai togo, bahai khe public no save khaimano. Hingkhe public rok no je jaga save khaio hinwi se quarantine center rok ba kwbangma je health department ni borok rok no o jaga tonai ba je corona positive, COVID-19 positive manjak rok no mohai jaga tonai hinwi uansukma jaga se tini hai jorao, dibor ni jorao kwbangma jaga protest khaima rok nukha. Tabuk Gurkha bosti a je jaga borok. Aborok, je borok protest khainai aborok khe tamo, mane uansuk maya. Bongni bagwi jeta mane public ni sakte se mane safety ni bagwi se government initiate nao hwnkhe borok khe bahai khe protest khaiba jaga. Abo ang se tabui maya. Hingkhe a jaga kora kori khe government mane yapri sena nango. Plus je jaga hospital mane medical staff rok public ni bagwi sakte life no risk nai, police proshashan life no risk nai kam khai tongo. Ga jaga public rok apni reaction khai hinkhe a je police proshashan medical staff rok koi ang kok borok bagwi jodi protection bagwi bachai hinkhe a public rok tam nai, a government staff rok mane government je medical staff, police proshashan tam borok jodi yakari rok norok jeswng tuni nongni bepar ning hinkhe a public rok thwina da kwlainai borok jephuru hospital o thanai je ani problem wngkha atwi aphuru jephuru medical staff rok je chwng nongno naiya nongni area naiya hinkhe a public rok tam nai a je tini protest khainai rokno a kaisa kok question khainai muchung. Aw, belai kheno kaham nini swngmung. Borok jephuru hospital thangnai, borokno sakha ta, norok area jephuru nong aro COVID-19 patient bagwi abo khaio, quarantine khaio, norok protest khaina bagwi nong area ni borok swngtai nailiya. Aphuru borok reaction tamnai. Bohut common sense, mane common sense kisa phano, mane as a human being, kisa phano borok uansukma kwrwi da. Je government ni jara chakri khai tongnai medical team rok, police proshashan, aswk mane sak tharwi tongo je public ni sarte life no risk o twi. Na double salary mano borok. Ha? Mane koi koi Delhi hai jaga rogo 50 lakh ba 1 crore, Tripura hai state government o do 10 lakh rwkha. Ga jaga sacrifice, thangno sacrifice bla bo. By chance kunu mungsa bo tag no kun bepari ble kaisa gari ni dam se kwrwi tini. A public rok bo sense o kok sa. Abo kaisa swngna muchungo a public rok thani ta je protest khainai rok. Ani. Takhuk belai khe hambai nini o kokno belai khe uansukjaknai jatno ang nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno bo uansuk khna hinwi no poito khlaio nini o question ni bisingtwi. Tamoni bagwi khe borok bo kirijak khna ta bini nok gana o mohai rok hwnwi. Hambai takhuk nang chwng bai kwrwngmani bagwi, chini jora komni bagwi je chwng ulogo kok salai phinai do. Hambai, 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 hambai. Aw, belai nangmani kokno saka. Actually, miyaphuru chini takhuk Paritosh bai salaimani kokno ok ma sapinai. Tam sanai, kok ma sagranai swkang phone phaikha. Chwng tabuk kwrwngwi nainai chini takhuk Benjamin bai. The person Kok ma sagranai swkang. Hello? Hello? Takhuk. Hello? Chini network phano problem khna kok sai mani, aboni bagwi chwng tei waisa kwrwnglai phinai. Tabuk jorao tei kaisa call phai tongmani, omo bai kok salaiyana. Hello. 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 Lamsogo chini khorango. Ha, hello. Hello. Khnao da? Khnao, sagra di. Hello. Hello, ani kok de khna? Khnao, sagra di. Technical problem khna, tei waisa kwrwng di. Aboni bagwino chwng tini tei waisa sana kwlaio, tini ni chini khorangni bisingtwi khlaiwi chwng awai khlaimani. Abo wngkha je tini lockdown no twiwi, abo ma hai khlaiwi jora katilai tong bororok, abono twiwi chwng uansuk lainai. Tai kaisa kokduk phai tongkha, tabuk kisa problem wng tongkhana technical o, cut wngwi tongo, aboni bagwino call khlainai takhukrokno. Chini khorangni nukhungni khoroksa sakham nainai Doctor Mrinal Debbarma, MBBS, MD Medicine, bo bai bo chwng kok sanani chaitoknai. Khoroksa sakham nainaini khuktwi chwng teibo khnakha hinkhe kok kahamrok khnakha hinkhe chwng teibo bwkha teisa khakchangnai, khakhaio lukurokbo abono nainai je khoroksa sakham nainaini khuktwi khnakha hinkhe teibo kwbang kuk borok poito chao tei kokbo nao hinwi. Hinkhe chwng chini khorangni nukhungni khoroksa sakham nainai Doctor Mrinal Debbarma, MBBS, MD Medicine, bo bai chwng kok salainai chini sir Doctor Mrinal Debbarma bai. Chwng bo bai kokduk bai kwrwngnani chaitogwi tongo. Hinkhe bini khuktwibo chwng kwbangma lukurokno kok kaham pirnani chaitoknai tei o bemar bai bahai khe katinai bini khuktwi khnanani chwng chaitoknai tei bono kwbangma kok sungnani nailainai. Tei chwng naisingwi tongo bo bai kokduk bai kwrwngnani. Tei lockdown ni bisingo chwng, lockdown ni bisingo bahai khe o bemar bai katewi ba lockdown simi de chwng follow khainai, nogo tongwi tam tam khaikha hwnkhe chwng chanai, nogo tongwi bo bahai bahai khe chwng o bemar bai katenani chaitoknai, abono chwng chini sir Doctor Mrinal Debbarma ni khuktwi khwnalainai. Tabuk chwng next chwng chini sir, Doctor Sir Mrinal Debbarma, MBBS, MD Medicine, sir bai chwng kokduk bai kwrwngnani nai tongo. Hello? Hello. Chwng tabuk kok sana nai tongo, chini khorangni nukhungni khoroksa sakham nainai Doctor Mrinal Debbarma, MBBS, MD Medicine. Sir, sir, nono lamsogo chini khorangni lukurokni khorang pandao. Aw, belai no hambai, sir no sari kaham. Sari kaham, sir. Hwnkhe sir, nwng to khoroksa sakham nainai. Nini khuktwi kwbangma lukurokno kwbangma kok khnana muchungnai, kwbangma advice mannani muchungnai, amo bagwi chwng lukurokni wngwi nono kwbangma kok swngna hwnwi nai tini nwng bai kokduk bai kwrwngna nangkha. Aw, aw, belai nangmani kok na amo to. Hwnkhe chwng tabuk puila swngnani hwnmani hwnkhe, bahai khe tongkhe chwng o bemarni yakni kaknani abo bo kisa sai khwnarw. Bahai rok khaina nangnai. Aw, puila no iko jotono no saising sama hai, chwng jotono sai mano, tabuk to je corona virus ni somoi, ba tamo amo, ba o corona virus agi bo da tong, tabuk da tong, amo chwng sai mana nangnai. Chwng virus tamo sai mankha hwnkhe se, chwng tabuk bono bahai katinani amo sai mannai. Ang tabuk khoroksa oro doctor, ang agi Teliamura tongmani, tabuk ang o COVID-19 ni bagwi, corona virus ni bagwi, tabuk je jagao chini Dholai Kulai hospital tongo, red zone, a jagao ang tabuk phaijak. Bwskang mas ni 3 tarikh ni hoite ang tabuk oro posting choli tongo. Tamni hinkhe o jaga chwng tabuk chini doctor kom wngwi thangma bai, chwng oro Kulai hospital tabuk nihil najak ang o jaga o deputation phai tongo. Tabuk chwng o jaga o chwng hospital to alada, kintu public ni bagwi chwng tam tam khlai tai. Puila chwng jotono khwnao, mask thupdi, hai thupdi, aw, amo belai nangmani no. Chwng jeswk mansak, mask je chini hinmani, je chwng tak ri thuklupmani, ri chikon phano wngthung, doctor ni medical mask phano wngthung, N95 hinwi khwnao, amo phano wngthung, je kunu mask thepaka hwnkhe, amo ani rogi simi ang banchi riya. Ani hoite jodi tomung tongwi tongkha hwnkhe, ang buini aro solo rinani amono banchi rio. So amono puila wngnai, jeswk mansak je o virus to chwng sai mano, chini lakma nahamani twi, lakma bukung, je chwng bukur lakma nahama rok, je kunu chini bwsakni bwlam tongo, je kunu lakma nahamani a lama twino habo. O lakma nahama twi habmani bagwino chwng chini lakma nahamani je bukung khunju ba chini je bukhuk amo chwng thukluma nango. Hwnkhe o thuklumani bagwino tabuk ani oro wngwi tongkha hwnkhe, ang thuklupkha hwnkhe, ang tei buini aro solo riya wngnai. Tabuk nwng thuklupkha hwnkhe nini oro kwrwi, nwngbo buini aro solo ya wngnai. Amono puila samung chini. Tamoni hwnkhe joto je chwng saimanmani science ni hoite o chini lakma twino bisi solo omo. Hwnkhe tabuk nwng kaisa borok kok samani, lakma nahamani, aro bo omo chwng solowi thango. Abagwino jeswk mansak chwng ta kok saka hwnkhe a virus kaisa kwlaiwi hao tongrwgwi mano, kaisa chair o tongrwgwi mano, tei bisnao tongrwgwi mano, ba chwng bazar thangkha hwnkhe mwkhwtwng thwkhwtwng tongrwgwi mano. Abagwi mask ni loge loge tei kaisa hwnkhe je jagao chwng yak berao, je maino chwng rombo, amono chwng yak suna nangnai. Yak suma jagao chwng onek khwnao bui sao, nini sanitizer nango, hai nango, irai nango. Nwng kunu ta uanadi, chwng kunu uanathai kwrwi. Normal je chwng agi je saban tukumani, yak sumani, Dettol hindi, je kunu hindi, amo bai sukha hwnkhe aswk kheno wngo. Kunu kirijaknai kwrwi, mask use khaidi number one. Number two, nwng phataro ongkhorwi thangkha hwnkhe, nokni nini mwkhang, nini bwsak tangya sani, nini ri tangya sani, a yakno swkang nwng saban bai kaham khe suwi nadi, Dettol phano suwi nadi, wngya hwnkhe je borok office o kam khaio, borok to sob somoi suwi tongmaya, ba kaisa kaisa manwi, kaisa kaisa file romani pore yak sui maya. A jagao hwnkhlai chwng hand sanitizer hinwi tongo, je jagao 70% alcohol gwnang, amono bo use khlaikha hwnkhe bo a virus thwi thango. Thwiya hwnkhe ba nwng manya hwnkhe ba nwngni at least yak su sui nanani. Ang aboni jotono sao, chwng to oro hospital o kaisa rugi nakha hwnkhe no chwng yak ma su, sanitize ma khlaio. Amo hai kheno joto borokno kunu kirithai kwrwi nok phatar ongkhorkha hwnkhe bukhugo mask thepadi, tei je kunu manwi nwng romkha hwnkhe bisingo dana swkang nwng yak kaham khe sui paidi, tei mankha hwnkhe nwng je bazar khaimani ri no bo phataro rungwi akowi balti o dawi nwng chomwi tonikha hwnkhe nwng amo suwi paidi ba tukui paidi. Amswk hwnkhe no wngo. Tamoni hwnkhe tabuk je oro chwng bari tongmani nukmani, tabuk je chwng oro Ambassa bari tongmani nukmani, amo chwng kha khlaio, chwng aswkno tongthung hwnwi jodi bari thangkha hwnkhe je kunu jaga thangwi mano, amo nokbar no kwrwngwi tongo. A thanino chwng joto tuku sotorko cholio, kunu kirithai kwrwi. Hingke tei kaisa, hingke tei kaisa abo to joto nwng samani abo bo jotono follow khaina wngthok ang lukurokno sanai. Hingke tei kaisa ang sungna muchungmani hingke kwbangma doctor rokni khugo khnakha je immunity ni kok samani. Abo khe nwng nini uansukmung bo kisa khnana muchungo ta. Aw, immunity hinmani kar Kokborok bai wngkha immunity mane chini bwsakni nijini phan. Tabuk chwng kaisa kwsa wngkha hwnkhe amo chwng kunu bithi phuilawi bo chikon mikon khe haino ramprai thango. Chwng kaisa kwsa chikon amo hai, amono hwno immunity. Chini bwsakni bwswk phan tong. Tabuk chwng onek somoi kongrai wngwi thango. Amo chwng onek somoi bithi chao ba bithi chaya, kintu 4-5 din pore hamwi thango. Amo hai khlaino, o virus bo kaisa kongrai khaijaknai virus no, kaisa nini langmani effect khaijaknai virus no. So agi je nwng wngwi tongma hai, je borok weak, mane je borok nini 55 years ni okra, othoba bini bwsago diabetes tongo, bini bwsago sugar tongo, ba bo oino bithi ni cancer ni rugi phano wngkha, bo oino bithi ni bo immune suppress je bithi chini body ni phan no kisa komirwi ma tonio, je jaga o nini bat beram ni bithi tongo ba onek kisu bithi tongo, amo rok no je chai tongnai, ba nini 10 years ni tola ni je cherai rok, borok hwnkhe sob somoi no kisa vulnerable chini o population ni bisingo. Ang tei waisa sanai je 55 years ni, je 55 bosor ni umor ni okra ni borok rok, tei je 10 bosor ni cherai ni borok rok, borok hwnkhe sob somoi no je kunu sudu corona virus simi ya, je kunu kulum kwsa kongrai irai hai irai borok manjaknai bisi tongo. Hwnkhe amo hai kheno o corona virus bo borokni aro no wngnai bisi. Tabuk chwng je norokno sai khna rwna ang. Khoroknwi puila o je manjakha oro BSF, borok simi se symptomatic, borok simi se kulum gwnang, borok simi se bohok sajago, borok simi se langma kosto wngjago. Baki je tabuk jora tei 130 manjaknai rok, kunu wngya borok. Borok sudu screening khaithani se manjago borok positive khlaiwi. Tar mane borok hoito symptom nukjakya amo hai da? Ekdom nukjakya. Borok kaham kwrwngno tongo. Sudu borokni battalion pura screening khaina thangtani borok manjakha. Amo hai se. Abagwi kunu kirithai kwrwi. Sudu chwng bwswk nijino o rukno manjakya. Tamoni hinkhe ang tabuk manjakha. Ang kunu wngya. Kintu ani nogo to ma babu tongo, cherai tongo. Borok se manjakha hinkhe bejal. A thani se chwng kirina nango. Nijini bagwi chwng kirina nangya, buini bagwi se kirina, chini nokni borokni bagwi kirina nango. Hinkhe je chwng bahai khe nijino kwrak khe tong manai ba. Oboisoi chama nungma kaham hinkhe protein jinis, immunity mane protein amo immunoglobulin. Chini bwsakni je power ta. Amo nini phol chadi, protein chadi, nini je chwng to nogo, chwng to chini borok jotono mwkhwtwng thakhwtwng chalaio. Amo swk khe no wngo. Tei kunu extra nwng bo vitamin paisa nangphu, haisa nangphu, amo kusta nangya. Chini je chwng chamai normal chwng daily chamani, chini berma hoite, muya hoite, even muya bo tongo chini immunity. Abagwi a jagani chini mwkhwtwng thwktwng chamani, phol chamani, aswk khe nango. Sudu kok hwnkhe suja kok, chini 55 years ni borok okra rok, tei cherai rokno simi nokni kunu phano ta ongkhordi. Jeswk mansak bazar khaina kha hwnkhe sikla rok thangdi, boyos kom rok thangdi, kintu cherai rok tei okra rokno nokni ongkhorwi tongmanani. Immune tongthung kwrwi thung, sugar tongthung, pressure tongthung kwrwi thung, borokno chwng help khlaiwi nokni ongkhorya khe tongnani. Amswkno chini bagwi kaham wngnai. Phiya nini je kok samani aborok jotono nangmani tei kwbangkuk lukurokno obono follow khaikha hinkhe chwng kha khaio o bemar bai chwng fight khai mannai ba kate mannai. Phiya o jagano nukjago je kwbangkuk lukurokno o lifestyle no follow khaiya je tabuk nwng je sai tongmani yang bazaro thangkha hinkhe boyosko borokno ta rohordi, chwrairokno ta rohordi, je sikla borok rok thangdi. Phiya boyosko borok rokno kwbangkuk bazaro thangmani nukjago. Hinkhe aborok, chwng aborokno no kaham khe awai khailaina nangnai haiya diba? Aw, aw, amono nangkukmani kok. Hinkhe tei kaisa sungnani muchungmani khe, WHO to saka, eko lockdown kolok khe toni wnglak, tamni khe o bemarni vaccine nokhorya phano wngwi mano hinwi nai. Borok kaisa saka, abo khe bwswk jora tei kwbwi kisa sadi ta. Aw, amo chwng tabuk vaccine phainai phaiya. Amo to tini ni kok ya, phai thang bo chwng Tripura sok painani, amo nangnai no somoi kolok buini aro ni sai. Buini ha kotor o je sok painai dorom di 6 mas khana phano sok paikha. Tobo chini oro sok painani amo somoi nangnai. Chini para para guri vaccine bakjaknani amo somoi nangnai. Hoito minimum 6 mas tei khe nini 1 bosor nangnai amo. Nwng jodi swlam maya hwnkhe tamo alada kok, tamoni hinkhe tabuk jora chini o ha saka o kwbangma bemar tongo, je vaccine kwrwi tabuk bo. Romdi, for example, nini HIV, AIDS hinwi tongo. Tabuk jora kunu wngkha vaccine kwrwi. Nini hepatitis C hinwi tongo, kunu vaccine kwrwi. Amo hai kheno kwbangma bemar chini malaria tongo, nini dengue tongo. Bosor bosor chwng yang para para thwi tongo. Amo kintu kunu gonao khlaijakya. Tabuk vaccine swlamwi maya. Amo hai kheno corona virus ni bo haino wngnani to. Chwng sir bai kok sai tongmani, line cut wng thangkha. Hwnkhe chwng chai tongnai, bo bai teisa kwrwngwi de mano kokdukni bisingtwi belai nangmani kokrok sai khwna rwkha. Thaisingo bo sai tongmani kwbangma bemarni vaccine tak phano nokhorya kho. Hwnkhe o corona virus ni bo nokhornai de nokhorya de chwng tak phano saimaya kho. Amo bagwi je omo hai AIDS tai malaria, dengue, omo hai kwbangma bemar rok bai chwng bahai khe katiwi taksuk jora twi phaikha. Amo haino corona bai bo, corona virus bai je bemar manjakmani abo bai bahai khe katinai, kubun virus bai je bemar manjakmani aboni se phano teibo kwrak khe chwng katinani chwng ma chaitongnai corona virus ni hinkhe. Hinkhe tak chwng sir bai kokduk bai taisa haino hai kwrwngnai sir chini khorang ni, chini khorang nukhungni chini khoroksa sakham nainai sir Doctor Mrinal Debbarma bai chwng haino hai kwrwngnai taisingo kok sai tongmani, haino hai lamsogo sir no, thaisingo line cut wng thangkha. Hinkhe nini kok haino hai continue khaidi sir. Aw, ko abono sai tongmani je nwng swngmani vaccine ni beparo. Vaccine hinkhe tabuk kaisa bithi je borokno nwng rikha hinkhe a virus tai kam khlai maya ba bini aro tai bono sak hamya khlaiya wngnai jang. Ta amo sai tongo je chini kwbangma bemar to chwng vaccine sara bo tongo. Chwng amo baino chwng choli ma tongo. Tabuk tei kaisa kok saka ang vaccine swlamwi thangbo chini o level o sok painani amo kwbangma somoi kolok nangnai. Aboni bagwi vaccine phaitung phaiyatung amo ulo si kok rigra de amo. Tabuk chwng bahai khe banchinai. Tabuk chwng tini oro bahai khe solai, tabuk chwng tini oro 100 par wngwi tongkha. Bahai khe amono chwng aswkno narwkna nang. Amo chwng swkang sakna tharnai. Karon vaccine to amo buphuru jani phaina, buphuru jani phaiya. Amo tabuk bo kwbangma scientist kam khlaino tongo. Hopung sapung. Kha khlaio, daitino wngnai hinwi, kintu phaiya sani to chwng tabuk bo chini o je jeswk mansa ground level prevention, amo no sakma thalainai ta. Kaisa kaisa vaccine phainani to belai khe jora nango, tai test bo khaina nango, direct to chwng bono borokno rimaya, amo haino na bwle. Aw, aw, aw. Hinkhe aboni bagwi belai jora nangnai, hinkhe vaccine phaiyasak lockdown rwi tongkha hinkhe chini lukurokni kwbangma amo haino swngmung tongo je vaccine buphuru jani phaino, bisa de nangno, bisini de nangno. Hinkhe aswkno lockdown mang thang tongo, hinkhe bahai khe chini borokrok bahai khe thangwi thanai, corona virus bai manjaknani swkang le ma chaya de thwino, amo hai swngmung rok. Hinkhe nini wansukmung le bomo hai, obono twi bo sadi kisa. Om belai no nangmani kok, amo joto borok no ang bo swngo, joto no swngo amo. Tamni hinkhe omo o lockdown to puila o chwng romkha 15 din, pore phaikha 1 mas, tak buphuru jani phaino joto ni swngmung no amo. Amo no sao jeswk mansak je suppose chini Tripura o example nakha, puila o jokhon kwnwi manjakmani pore, jokhon 15-20 din kebo kwrwi wngwi tongphuru, state government ni hoite borok step nahakha, aste aste khulokna hinwi. Keno tabuk tei waisa positive phaimani bagwi borok tei waisa decision change ma khlaikha. Abo bagwino jeswk mansak chwng jeni o state ni borok, chwng jeswk ma saktharo, aswk bai daitino chini o lockdown khulokjaknai. Tabuk tei kaisa kok hwnkhe, tabuk baire o chini Bharat hani baire, ba chini even India o bo Delhi ni bo tini CM kok saka, borok sao, chwng o virus no ma choli sinai hinwi. Tamni hinkhe o kaisa kok hinkhe je chini BSF ni kok sama hai, 100 jona se borok kunu symptom se kwrwi hinkhe, amo chwng jeswk prevention khaio, aswkno chwng hamnai. O symptoms kwrwini bagwi chwng saimaya sao positive wngwi tong. A bagwi nwng jodi no o lockdown simi khai tongwi bo wngya, amo bo kaham no. Kintu lockdown khlaiwi mani ulo bo tabuk se chwng choli tongma hai khe distance maintain khlaiwi, nini yak gono gono soi, nini mask use khlaiwi, amo se chwng sak sakai. Lockdown khuloknai no salsa salsa. Tabuk bo chini office tengra kha, hai green zone o tengra kha. Kintu lockdown khaikha mane no chwng je agini hai khe tonglai mankha, amo no chwng kaham khe ma bujinai, awareness ma khlainai. Lifestyle, chini lifestyle totally change ma khainai chwng, hai diba? Kok Amo hai. Mane age jehai khe tong, tabuk amo hai khe tong khe ongliya, chwng pura lifestyle change ma wng sinai. Je lockdown khulokmani yagulo phano, tabuk kwbangma pressure bai phano lockdown khulokha government rok ba amo hai khe khulokmani yagulo phano chwng joto lukurokno obono follow ma khainai je kwbang kuk chwng social distance maintain khainani tai chwng je hygienic tongnani tai chini immunity system kwrak khainani tai chini boyosko borok rokno kaham khe naikolnani tei chwrai rokno kaham khe naikolnani amo hai rok je nwng samani thaisingo. Abono kwbang kuk chwng follow ma khainai hai diba? Hwnkhe hambai sir no aswk nangmani kok rok sai khwnarwmani. Hwnkhe paithago nwng lukurokno tamo kwchana muchung, paithago kisa kwchardi kok rok. Abono sana muchungo, chwng kirinani bo kok ya, ta kiridi bo hinwi maya. Kirina bo nango, kiri kha hwnkhe se chwng muitu mannai yak sunani. Kiri kha hwnkhe se chwng chini mask sepana muitu mannai. Tei kiri kha hwnkhe se chwng chini okra chwrairokno nok nongkhorya toninai. Kintu amo swk bo ta kiridi, tamoni hwnkhe chwng o virus no chwng salsa salsa chwng bono mechennai no. Chini o je sak tharmung bai tongkha hwnkhe nwng ang kunu wngya. Abagwi pal pal khlai je siyarokno siridi, tei chwngbo follow khlaidi. Aswkno, hambai. Hambai sir no. Chwng taksuk jora tei kok sai tongmani Sir Doctor Mrinal Debbarma, MBBS, MD Medicine. Bini khuktwi chwng kwbangma kok khnakha, nangmani kok, bahai khe chwng o bemar bai katinai tei bomo hai, bomo hai omorni bororok kwbang kuk o bemar bai effect wngwi mano ba borokni bagwi chaya wng kuk mano. Chini 50 ni saka amo hai borok, amo hai umorni borok tei 10 years ni jora chwrairokni umorni bororok, chwrairok omo hai o corona virus bai borok belai chaya wngwi mano. Hinkhe aboni bagwi chwng amo hai umorni bororokno kisa chwng kaham khe naikolna nangnai tei bo kaham kaham kok sai khna rwkha. Hinkhe tabuk ang takhuk Surojit no kok thainwi thaitham haino hai sanani bagwi ang koinai. Belai khe hambai. Chwng tabuk kwcharo chwng kok samani norok khwnai pai khna. Chini sak ham bedego samung tangnai Doctor Mrinal Debbarma bo bai chwng kok salaikha. Doctor rokno chwng belai kheno hambai ma rwthai, tamoni bagwi hwnkha khe borok kirimano phano kiriya hai khlaiwi borok samung tangwi tongmani rok. Aboni bagwino sak ham bedego samung khlai tongnai jotono no chini khorangni bisingtwi khlaiwi norokno belai belai khe hambai ma rwo. Kaitor eba naikhlai tongnai chwngno swnamnai Ishwar norokno taibo ayuk kolok khlai toni thung, tamoni bagwi hwnkha khe norokni bisingtwi khlai se chwng sai mano je bomo hai bemar tamo bai chwng khlaijaknai khlaijakya. Aboni bagwino belai khe hambai ma rwkha chini doctor rokno, sak ham bedego samung khlai tongnai rokno. Chwng nugwi mano kwbangma social media ni bisingtwi khlaiwi China rogo ba borok mask thepa mang thepa mang borokni bukung rok kwsa wngwi thangmani rok. Aboni bagwino borok belai khe sacrifice khlaikha bwkhano yaphar sugwi. Kaisa call phaikha, chwng abono yachaknai. Hello. Hello. Lamsogo takhukno chini khorangni lukurokni khorang pandao, nini sinimung rwgadi takhuk. Hello. Sagradi takhuk, boroni wngkha nini sinimung kisa rwdi. Ani mung Horicharan Jamatia se. Boroni simi phone khai tongmani? Ha? Boroni bo jagani wngkha? Takarjala. Tabuk tongmani Takarjala ono tongo? Tinini program to, tinini awaimung to chwng sai mano COVID-19 eba corona virus ni jorao, lockdown ni jorao. Bomo hai khlaiwi nok rogo jora katilai tong, abono twi chwng sai manani bagwi tini chwng kaisa panda khlai laimani ta. Abono nini thani o swngmung bomo hai rok khlaiwi norok para amchai rogo jorano katirwi tong laikha, abono kisa sai khna rwdi ta. Jorano to tei tamo khaisinai je deso o saklaijak abono manwi ma cholaikha. Ar ekdik je ang swngnai ani muchungmani khe hai se. Je corona virus no to jotoni kirio. Phiya bo chwng kongrai rok kisa masa wngkha khe doctor rogo thangkha hinkhe doctor porjonto chwng naijagwi manliya wng thang, doctor rok katwi tong. Abo bahai khe hanglainai abo, abono bomo hai khe bebosta tong. Abo bebosta khaijaknai rok de tong hinwi swngkhoi ma naimani se. Amo to joto jagao to joto soman ba baksa ya. Nugwi tongo norok doctor rok bwswk khe kaphrarwi samung tanglai tongmani hai diba? Amo hai nukjagwi tongkha khe norok complain khaimano, tamni khe doctor rok to nainani nango hai diba? Sana thangkha khe borok by chance amo hai tabuk wngya, positive no wngwi tongkha khe. Positive no wngya, wngwi tongkha khe to teibo bari thangkha khe chaya wngnai hai diba? Amo hai mungsaswk norok khobor mankha khe ba nugwi tongkha khe ba norok sak baithangno amo hai khaijagwi tongkha je doctor norok naina, naijakna thangwi bo nailiya khe norok aboni complain khaidi, doctor rok norokno ma nainai no. Borokni samung se abo, borokni samung yapharjak, borokno barja rwjak khe norok abo complain khaimano. Baksa ba chwng nugo, kwbangma sak ham nok rogo ta. Baksa borok to aro o kiting kiting khlaiwi distance maintain khlainani bagwi rwjak, omo hai rok bo nugo ta he da. Hinkhe baksa borok abono maniya, abono maniyawi, hinkhe bukhuk rogo mask rok thepajak ya ba ri thepajak ya, omo hai rok khe thangnai tongo. Hinkhe doctor rok bo puila swngwi paio je nono, nini totra rok da sa, bukung rok da kuphung, borok bo direct no abono no saimanai no muchung sogo je o corona virus ni je sinimung manmani, amo hai da bini bwsago wngwi tong, bo bo puila abono no swng sograo hai da. Abo to borokni swngthai ba. Swngthai ba. Hinkhe tabuk je borokni swngthai ba borokni khlaithai khlaino tongo, phiya ba chwng lukurok se je aro o naijakna thangnai rok se chwng borokni dagima hai tongya phano wngwi mano, aboni bagwi no borok omo hai rok uansuk khna eba borok omo hai rok sa khna ta, hai da. Hambai. Belai khe hambai, takhuk chwng bai kwrwngmani bagwi. Omo hai kheno chwng taisingo salai tongmani, chini sak ham bedek ni bisingtwi khlaiwi, chini Sir Mrinal Debbarma bini bisingtwi khlai chwng kok kwbangma salai mankha. Tai nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk song, tei kaisa kokduk bai chwng kwrwngnani chaitoknai. Hello. Hello. Sabo wngkha, bo jagani wngkha kisa nini sinimung rwdi. Jaga hwnkhela Amtali. Kaham khe sagra di. Jaga hwnkhela Amtali ni. Sadi. Nini bumung, nini sinimung kisa rwgra di. Biswajit Debbarma. Nini ayango mobile o eba TV o sound kisa komiri rwgra di, tamoni bagwi hwnkha khe amo bai chini thani o khorang o kisa problem wngjagwi tongkha aboni bagwi. Do, tongo da ko. Line cut wng thangkha. Amono chwng tasingo salai tongmani, doctor rokni samung belai kheno chwng ma lobthai ba borokno chwng hambai ma rwthai, tamoni bagwi hwnkha khe baksa iko tasingo takhuk khoroksa sahorma haino, chwng doctor rogo thangkha hwnkhe sak ham bedego thangkha hwnkhe bo baksa naiya rok hwnwi sao ta. Omo hai rok to chwng borok rokni thani o khnamani to belai kheno kom no, phiya ba naijakna thangnai rok se bomo hai khe thang, amono bo chwng kaham khe sithai. Aboni bagwino nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno chini khorangni bisingtwi khlaiwi obono koboknani muchungo. Norok tumungno sak deraui tongkha hwnkhe, norok sak ham bedekni thani o ba doctor bai naijaknani thang tongo hwnkha khe, norokni thani o mask jekhe phano tongnani nangnai. Tai tasingo je samani doctor, belai kheno chini thani o swrwngjaknai, chwrairokno nokni ta ongkhor rwdi hwnwi samani. Phiya ba chwng nugwi mano tabukni jorao, bwrwichwk bura wngya phano buma bupha wngnairok chwrairokno no dukan rogo omo hai manwi pai rw phaigra di rok hwnwi dagi rw hwnmani rok bo chwng nugwi tongo. Aboni bagwino nai tongnai okra chakra rokno chini khorangni bisingtwi khlai norokno koboknani muchungo, norokni chwrairokno nokni ongkhor riyaui tonikha hwnkhe belai kheno chanai, tamoni bagwi hwnkhe tasingo chwng doctor khoroksani bisingtwi khlai je chwng sai mankha, chwrairok tei je okra kuk wngwi tongnai boyos omorni, okra omor, omo hai bororokni bisingtwi khlaiwi kwbangkuk o bemar kwphamani no chwng sai mankha. Aboni bagwino joto nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno ang obono koboknani muchungo, bar bar khlai ang ma sao, chwrairokno nokni ongkhor ya khai toni kha hwnkhe belai kheno chanai. Tai taisingo sama haino nwng jesa jagao phano thangwi phaidi, chwng kaham khe yakrok suwi akuwi phwranwi tei kubun jagao thangwi phaikha hwnkhe nini rirokno phataro no tonwi nogo hapnani tei tukuwi hapnani abono chwng swrwngthai belai kheno. Bukhuk nini thanio tei kuno sajaknairok ba lukurokno kuno sananirok tongkha hwnkhe nwng saimano ta. Sajaknai to obono, je nwng thaising samani, abo to nwng saka. Tei kaisa hwnkhe fake news rok no aswk poito ta chadi, tai awai ta khaidi. Abo jotoni bagwino kaham wngnai. Tai chini je agini lifestyle no chwng change khai tabuk kwtal khe kwrak lifestyle chwng swnamna nangnai. Chwng lockdown no daktino pairwna muchung kha hwnkhe jotoni chubachu no nangnai, tamni hwnkhe jesuk chwng lockdown ni rules chwng follow khaiya, aswkno lockdown logwi thanai hinwi kha khaio. Tamni hwnkhe lockdown ni rules rok chwng follow khaikha hwnkhe daktino lockdown bo khulokjagano. Lockdown khulokjakmani yagulo bo chwng omo haiya je agini hai khe tonglaikha haiya diba? Agi HIV bai manjakmani je HIV wngthon, tabuk malaria, dengue, amo hai rok bai chwng puila puila manjak phuru kwrak je raida rok follow khaidi hinwi sajakmani. Je bahai bahai khe amorok bai, amorok follow khaikha hwnkhe abo bai kati mane aboni wngni bo to vaccine kwrwi haiya diba? Hwnkhe chwng kwcharo tei waisa khoroksa bai chwng kwrwnglainai. Hello. Hello. Lamsogo takhukno nini sinimung rwgadi. Hello. Hello. Namaskar, sarik kaham. Sarik kaham takhukno. Nini sinimung rwgadi. Ang tongma jaga khe ang tabuk tongo Bengaluru do, hwnkhe tini bo chini Tripura ni borok thang khnamani. Nini mung sagadi takhuk. Ani bumung khe Nobendra Tripura. Do sadi tabuk. Hwnkhe chwng tai chini room o chwng noi jona borok tongo, borok hwnkhe chwng yang nokhornani bagwi onek bejal wng tongo, chwng nokhor manya ero chwng hai ma tonglaikha tabuk. Hwnkhe chwng bo form fill up khaijak, form fill up khaimani mungsa phano inform phaiya kho ta, mungsa phano wngya kho, hwnkhe ba bini bagwi chwng silo chini loge rok bo khnakha, hwnkhe taibo chini khnabo tongwi samani ba chini mungsa chwng ya kho, bini bagwi chwng tongnani onek kosto wng tongo, tabuk ero chwng local borok bai bo kutukjak tongo. Hwnkhe train to tini kaisa phaikha, phainai 7ta o rona rikhana. Hwnkhe train taibo phainan tongo, ta wanadi norok registration khaimani abo, norokno abo confirm de wngkha, confirm rok hini SMS phaiya kho da registration khaimani? Phaiya kho. Phaiya kho. Hwnkhe, Takhukno omono sanani muchungo, tabuk jorao je tubujak tongmani, abo wngkha pori tongnai eba swrwngwi tongnai borokno puila tubujakmani, omo hai khe chwng tabuk jora awaimung manwi tongo ta. Bujikha? Tei je patient Je tai aro o sak hamya wng tongnai, omo hai rokno bo chwng tasingo khobor mankha je Karnataka o tongnai rok chini Tripura ni borokno bo tini 7ta ni simi tubujaknai, omo hai khlai chwng mankha. Hwnkhe tei kaisa ang sao takhuk nwng ta wanadi, naising tongdi, daktino nini abo bo confirm wng thangano. Ar confirm wngya hwnkhe chwng khna aro khoroksa leader chongjak tongo Bengaluru o, takhuk Dinesh Debbarma hinwi, boni kokduk number ba bini phone number chwng khna awai khai rinai, norok bo bai contact khaidi, contact khainai bahai bahai khe phaina nangnai, bahai khe registration taisa khainan de nang, nini abo tangwi confirm wngya khu, nini je documents rok je rwmani abo ode wngkha wngya, aborok nwng bini thani chubachu manano. Wananani nangya, phiya kisa khalogwi kisa ma naisingnai, aswk sal no romwi norok naisingkha ba, tabuk phainani sep mankha, phiya tei kisa ma naisinglainai, hai da? Hingke chini tei borok rok chini loge rok tongo, borok bo kwbangma Debbarma rok bo tongo, borok phaimani khe parani phaimani ek mas se kaya kho, hingke lockdown wng thangkha, hingke lockdown wng thangmani bagwi tai thangya ero chini rok no tongo, borok chwng joto dol kaisa khe ma tongkha, borok tai loge rok khe Canada rok bai ni local rok bai rephejak kha nokni, rephejagwi hingke ani room o phaiwi tongphaikha, hingke chwng total chwng asto jona kao. Hingke tabuk ani logi o tongphainai borok hingkai fill up khaijak da, form fill up khaijak da? Borok bo joto khaijak, khaimani hai phano joto keypad ordek khe mobile kotor tongo, kaisa kainwi mobile kotor tongo, tai bag mang tongo, hingke chwng WhatsApp bo kwrwi mungsa kwrwi boni bagwi chwng borok no kaham khe maya wng tongo ta. Aw, a kaisa tongma baino khlai mano, tamoni bagwi hingka khe aswk kwbang nangya. Kaisa mobile kotor tongkha hingke no aboni bisingtwi khlaino joto borokni khlai mano ta. Hingke chwng kaisa mobile bai, chwng kaisa mobile bai jotoni khaijak, chwng asto jona, asto jona bo waisa bai kaisa jaga o chwng form fill up khaijak ta. Amo success da phaikha? Kaisa ni hoite khe chwng tai mane pas jona chwng separate khaijak, tai rok khe, tai kwnwi rok khe, borok tai kwthang rok khe, tai borok borokni borok separate khaijak ta. Aw. Hingke naisingwi tongdi, norokno chwng aroni khoroksa leader chongjak tongo. Aroni chini, sadi. Leader ni number bo tongo, chini tongmani phone khaimani je phone se receive khaiya, hingke chwng kok sanani bo kok manya wng tongo, boni bagwi chwng onek kosto wng tongo, gana eja local borok bai salo sajak kutukjak tongo, borok kwbangma tongo, bo tongya kutukjak tongmani bai tini bo kutukjak bai chwng hai room ni nok ma nokhoya kaisa ma tongo. Norok tumung no omo hai khlai local ni borok rok bai kutukjagwi ba rwkhlaijak tongkha hingke, norokni gana gani o police station omo hai rok tongkha hingke norok borokni thani o sadi. Chwng to form fill up khaijak no, tabuk jora chwng thangnani bagwi chini haste haphang tabuk jora kuno rohorya kho, permission riya kho, amorokno norok sai khna rwdi ta. Aboni yagulo police rokni bisingtwi khlai phano borokno tei waisa samung rwjagwi mano ta. Abo help mano, hai mano hinwi sao ta, kwbangma borok sao, hingke chwng bo nai naikha mungsa manya, hingke chwng tongmani jaga khe jang Electronic City abo center jail tongo ta, center jail. Bengaluru ni top center jail gana o chwng tongo ta, tongma hingke chini miya bo kutukjak pai chwng daily daily se kutukjak tongo, chwngno hai rok yo China ni borok corona virus twi phaio, hai rok hai rok khe chwngno kutugo ta. Aw, abono no ang tasingo samani haino nini gana gani o, nwng to tasingo saka nini gana o thana rok tongo, he da? Hingke a jaga o no thangwi aswk jora to norok ongkhor manai ble na? Chwngno hai kutukjak tongo, China ni borok rok, hai rok, hai rok corona virus twi hai chwng hingke ang bo miya phuru le joloi ekdom chwng China ni bwrwi ya, chwng India ni borok chwng ya, Aadhaar card o, I card o phunukha ta ang bo kutuk wngjak hingke ba. Aw, aw. Amo hai, actually, amo hai kwbangma jaga no wngwi tongo. Hingke ang sanai takhuk nwng ta wanadi tei kisa naisingdi. Norok registration khaijak hinkhe dakti no norokni abo confirm ni SMS rok phaiyano. Ar wngya kho hinkhe ang haino hai saklainai khwna chwng je Dinesh Debbarma hinwi samani, bono bo chwng phone khai sanai, bo bo pailaiya no wngwi tong khwna, am bagwi nini phone rok tisai manliya wng khwna. Tamoni hinkhe tini je phai tongo, tini phai tongo, 1200 jon borok Tripura o phai tongo Bangalore ni train bai. Hinkhe borokno naikolwi rwi rohornani abo bo kaisa belai kotor samung, hinkhe bo pailiyani bagwi nini phone rok tisai maya phano wngkha na, hinkhe khwna rogo nini phone rok nwng taisa try khainai di tini rogo phano, chwng bai kok samani yagulo phano try khainai di, kha khaio nini kok khwnawano bo. Ekdom jaga mai masa o jaga masa khai hai ma tongo ta, chwng salo phaijak hai rok se chai ma tongo. Chwng asto jona twi kaui rok, hingke jaga masa hingke taibo tongo, Assam ni bo kaisa tongo chini rok borok bo, bobo tongo, hingke bono hingke chwng noi jona kao, hai phano chwng Assam ni le rong rong ya bono chwng je Abono takhuk nono ang paithak kok kwcharmung tongnai omono, norok ta kiri di. Ta wana di joto borok se phai tongo hingke norokno simi le aro yakarwi phaiglak, he da? Joto nono to ek baksa khlai to tubui manglak, tamni bagwi hingkha khe chwrairok aro o swrwngwi tongnai, borokno puila tubujak kha tai sak hamya wngwi tongnai, borokno no puila tubui phaijak kha ta. Hinkhe norok ta wana di, khwna norok omo hai kheno chini khorang bai kwrwngwi tong di, norokno chwng update rwnai, Bengaluru o sabo tong, sabo aro o chubanai, bini contact number rok chwng rwnai ta, bujikha? Omo hai kheno norok chwng bai kwrwngwi tong di chini khorang ni bisingtwi khlaiwi, Dinesh Debbarma hwnwi Bengaluru tongo, bo bai norok kwrwngwi mannai ta. Hambai. Omo hai kheno chwng khwnai mankha kwbangma Tripura hasteni phataro kwchai tongnai takhuk bukhuk song borok kwbangmano jwngjalo kwlai laijak. Aboni bagwino nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songni thani o bo koimung, nini bwsa tongwi mano, nini bwsai tongwi mano phatar hasteo. Aboni bagwino chwng uanathai kwrwi borokno sahordi, norokno phone khlaikha hinkhe sahordi, ta uanadi, haste haphang uansugwi tongo, omo hai khe norok uansugwi nadi ta. Nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk song, chwng tabuk kok sanani chaitoknai chini bolong bedek tei chini montri, hamkrai montri Mebar Kumar Jamatia chini sir, tribal welfare ni minister. Bini bisingtwi teibo chwng kok sanani chaitoknai, norok nai tongdi chini khorangno choyaui, chwng tini kwbangma borok bai kok salaikha. Norok saimankha na, chwng doctor rok bai bo kok sakha, aboni yagulo chwng khoroksa chini sir Mebar Kumar Jamatia bai chwng kok sanani chaitoknai. Hello. Hello. Lamsogo sir nono, hello. Hello. Lamsogo sir nono chini khorango. Khulumkha. Belai kheno hambai sir, tini chwng bai kwrwngwi chwng bai kok sanani jora chwngno, nangkukmani jora chwngno rwmani bagwi. Belai hambai. Au, hinkhe tabuk chini thani-o kwbangma jwngjal eba swngmung lukurokni thani-o phaimani hwnkha khe Tripura hasteo to teibo se bangrwk bangrwk omo hai chini thani-o nukjagwi tongo positive case ta. Hwnkhe tabuk haste haphangni phaisingtwi khlaiwi je borokno bomo hai khlaiwi toninani ba bo jagao tonijaknani amorokno twi tamo uansuk laijak kha, abono kisa saimana muchungmani ta sir. Chwng joto sai mano chini hasteo, chini Tripura hasteo belai khe uana laijak. Chini sorkar bahaino belai uanai tongo. Aphano chwng chini je positive case manjaknai, chwng khnakha tabok 130 jon wngkha. 130 patient COVID-19 positive manjakkha. Abono chwng isolation tongrwna bagwi chwng already ready khlaijak. Boni bagwi ang tini obono sai mano je ang report mansak. Chwng rogi bangsi bangwi tongo. Aboni bagwi chwng tabok especially chwng oro chini Bhagat Singh Youth Hostel, a jaga ja kwtal khlaikha. Teibo chwng kwbangma jagao abo arrange khaina bagwi chwng chatok tongo, arrange khai tongo. Boni bagwi chwng sanai jottono chini sorkarni je plan no, sorkarni je niyom kanun no jottono manwi tongkhe chao. Tini chwng obo nukha, tabok kwbangma chini phatar hasteni chini borok rok je phataro tongnai rok, chini student ba chini aro samung tang tongnai tei aro rogi raijak thangnai, o hai kwbangma aborok bo chwng dak nahoi tongo, borok phai tongo. Onek borok borok nijini rang bai phaikha. Tabuk sorkar borokno chwng je mansak chubai tongo. Tei chwng latest khobor khnakha tini 7ta ki 7:30 bisingo chini prai 1200 ni upor, around 1200 passenger chini Bangalore ni lamroi tongo. Abo chwng khnakha. Tei kwbangma jagani chini bororok phai tongbaio. Aborokno chwng quarantine tongna bagwi chwng puila step nakha. Chini gate tongo, Churaibari gate o. Aro chini medical team 24 hours aro tongo. Aro doctor tongo, nurse tongo, je borok gari bai phainai. Chwng borokno aro doctor bai check up khlaiwi, je borok negative manjak kha khlai borokno ek dui din tongwi borokno chwng yagai rwo. Je positive manjak kha khlai borokno chwng chini isolation o tong rwo. Chwng khnakha tabuk kwbangma chini Churaibari gate o chini borok phai tongo. Teibo chwng je borok train bai phainai, a train bai phainai chwng protected center o chwng borokno bo chwng check up khainai, aro bo medical team chwng ready tongo. Aboni bagwi chwng joto sai mano, chini Tripura hasteo coronavirus positive case teibo barai tongo. A bagwino ang obono koinai, Jotto chini Tipra borok rok o jorao chwng je crisis somoi je chwng birman wngwi tongma jorao jottono kha baksa yapri baksa khe chwng samung ma tanglainai. Tei sorkarno ma chubanai. Tei bo chwng chini 12 tarigo, 12 chini May o chini haino hai chini cabinet meeting tongo. O chini meeting o, cabinet meeting o chwng salainai, tei bo report nanai. Aboni bagwi chwng khakago je sorkar je manjak chwng chubai tongo. Tei bo chwng khnakha migrant worker je chini Tripura o tongnai rok, phatarni tongnai rok, Tripura o samung tang tongnai rok, borok bo chwng pathor rohornai. Prai 33,000 ni hai borok tongo. Abo chwng nukha, bo belai uanama singsa. Kwbangma phatarni borok, Bihar ni, nini Orissa ni, Jharkhand ni, kwbangma borok Kolkata ni, Assam ni, Tripura o borok migrant worker bo tongo. Borokno bo haino chwng pathor rohornai, abo sorkar borokno chubanai. Chini mukhyamantri ni relief fund hoite borokno chubai tongo. Tei je phainai rok, abo chwng kwbangma chini city o, chini Hyderabad, ni Bangalore, Chennai, aro bo kwbangma tei Delhi rok tongo, Mumbai tongo. Aro bo chwng joto chini officer rokno chwng assign khe rwlakha. Officer no chwng daityo yaphai rwkha. Je borok rok chini officer je aro daityo manjak, borok bai contact khlai di. Tei bo chwng portal chwng khlai rwkha, aro fill up khlai di. Aboni ang khakao o crisis somoyo chwng jottono chwng ma chubalainai. Chwng Bengaluru o chwng borok kwbangma chubai tongo, tei Delhi o bo haino chwng tongo. Aboino ang khakao jate chwng jottono chwng yapri baksa, kok baksa, tei chwng samung khaikha hwnkhe ang khakao chwng o virus, corona virus no chwng fight khlai manai. Belai khe hambai sir, hwnkhe tei kaisa ani swngmung hwnkhe hwnkhe kwbangma lukurokno phatar hasteo tongnairok sahoro je chini o helpline number rwmani jagao kwbangma call khlaikha hwn phano, kebo phano yachaknai kwrwi, kebo phano chwngno saya, chubaya, omo hairok khlaiwi kwbangma bororokni no kok silsamung phai tongo sir. Hinkhe abono twi le nwng tamo sanai kisa sai khnarwdi. Abo bo ongnaino, hajar hajar call khainai abo ongnaino. Jodi call maya khe bo email rohor mano. Bo mail pathok mano, ba message rohor mano. Bo no chwng aro portal khulok rwkha, email khulok rwkha, aro bo send khai mano. Tei bo to, obo to, aswk to hopung sapung to chwng bo phone yachak maya. Aw, aw. Je mansa chwng yachago, kintu jotono samung tongo, officer ni samung tongo, chini montri bo samung tongo. Aw. Obo to jotono wngnai, kintu Aw, aw, belai khe hambai. Khoroksa si, khainai le kwbangma. Aw, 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 hajar hajar call khaio. Abono, phone namaya. Abono kok khe sir. Portal khulok rwkha. Email hodi, message hodi. Aw. Obo hai khe ang jotono koinai. Ang tini samano, ang nije, ang kwbangma phone call mano. Ang bono saka, "As a minister, ang to kwbangma samung tongo. Aw. Ang to field o bo gurigo, para thango, ang bahai khlai de sob somoi nwng aswk attend khaimanai phone call." Abono ang je masa attend khaio. Aw, aw, aw. Abo ang koinai, chwng phone call khai phano nok ta joladi, dukho tangdi. Aw. Phone call maya hwnkhlai, kok sama bising ya chwng nini ro chini email tongo, portal tongo, aro nwng roi hodi, message roi hodi. Chwng khnakha, chini kwbangma chini phatarni borok, bises Bengaluru, Bengaluru prai 5000 hai chwng application mankha. Aborokno chwng nai tongo. Aw, aw. Je tei chini financial assistance, abo haino chwng je mansak chwng roi tongo. Abo chwng je lockdown paisa bo to chwng roi thangnai. Kintu chini unofficially chwng delay mano. Nwng joto sai mano. Sorkari samung khe sob somoi lero. Aw, aw. Sorkari samung hai phatkhe samung chaya. Abo file gurigo. Mane, ini first table, second table, third table age thango. Abo oi, abo lorego. Plus, chwng abo puila puila o chwng kwbangma nukha, borok rok, borokni mobile number gothokya, borokni bank account gothokya, IFSC number kwrwi, omo hai kwbangma chwng false majakha, mismatch wngkha. Abo oi, abo onek problem chwlai tongkha. Abono chwng, ang chesta khai tongo, ang officer no sai tongo, jate chwng oborok jotono no chwng delivery khaina bagwi chwng bono koinai. Belai kheno hambai sir. Nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk song chwng tabuk kok salai tongmani hinkhe chini bolong tei Tiprasa hamkrai montri, chini sir Mebar Kumar Jamatia. Nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk song, norok khnai mankha tabuk jorao Bengaluru ni wngwi borokni je application khaimani 5000 ni slai kwbang amo hai sok phaijak. Aboni bagwino belai kheno hambai sir. Tei kaisa swngmung tongnai sir nini thani o. hasteni Tiprasarok machaya manwngya omo hai kwbangma chubajagwi bo tongo tei taibo tongkho hwnwi da uansuk ya machaya manwngya borokni bagwi tamo kok kwcharmung tongnai sir? Abo belai khe kaham proshno. Chini hasteo phaino chwng lockdown lai 1 mas ni lai thangkha. Aboni bai kwbangma chini borok rok, je borok samung tang chanai rok, borok berai birman nang tongkha. Aphano ang nukha chini sorkar torop theke, chwng sorkar nungwi chwng jotono chwng BPL, Antyodaya, even APL no phaino chwng free ration rwi tongo. Tarpor kuno mairung ni kuno kom kwrwi, chini gudamo mairung tongo, sufficient, jothesto chini mairung tongo, chabai tongo, chwng bono supply khai tongo, abo kuno abo kwrwi, teibo para rogo hwnkhe chini rega samung cholai tongo tabok, tei chini agriculture samung rok jotono samung motamoti je samung abo para rogo hwnkhe bisi chwng kam suru khe rokha, abo bisi uanana kwrwi, teibo sorkar to roi tongo no, aro bisingo chini kwbangma chini party hoite, even chini party IPFT rok haino, chwng onek chwng samung roi tongo, chwng sara Tripura rajyo chwng guri roi tongo, sudu chini oro Khowai, sudu chini Sodor oya, chini Kailasahar, Dharmanagar, Sabroom, chini Kanchanpur, chwng joto jaga chini party hoite, chini IPFT party hoite chwng bagwi tongo, teibo BJP party hoite bagwi tongo, tei sudu BJP ya, chwng nugwi tongo chini Maharaj bahaino, tei tumano bo bagwi tongo, tei chini ONGC, ONGC no bo kwbangma roi tongo, tei chini kwbangma chini PSU, nini nani TRPC, tei nini obo hai Forest Department, borok tei kwbangma obo hai rok, nini ONGC, tei kwbangma obo songstha, chini NGO tongo. Kwbangma chini Tripura NGO tongo, borok bo supply khai tongo, roi bak tongo. Ang kha o corona virus ni jorao ang nukjakha, chini bisingo nini unity tei chini udar, je, mane chini NGO rok ang belai welcome khlaio, belai hambai ma rwo. Kwbangma NGO rok phaino, jotono NGO, chini ONGC hai rok, chini TRPC hai rok, Forest hai rok, borok phaino chubai tongo. Ang kha o je chini samung tangmani sorkaro jotono hambai rwo, belai belai hambai rwo. O jorao chwng je omai crisis somoyo joto agok phaimani bagwi. Tei chini employee association tongo, chini engineer association tongo, chini tei nini UTF tongo, tei kwbangma omo hai TNEA, tei nini TUKS, kwbangma songstha tongo chini. O bahai kormochari rok bahai no bo chubai tongo. Tei chini party hoite bo kwbangma party bahai no chubai tongo. Abo bagwi ang jotono no ang borok kha bai khuk bai hambai rwo. Tei je tribal welfare minister hisabe ang jotono no, joto party rok no, joto NGO, joto kormochari dol, joto chini ONGC, tei chini Maharaj Bubagrani dol, jotono no ang belai belai hambai rwo. Belai kheno hambai sir, nini jora kesepni bisingo phano chwng bai kwrwngmani bagwi. Hinkhe paithak nini thani o kok tamo kwcharmung tongnai je Tripura hasteni phataro tongnai rok kwbangma kha thwiwi tongnai, omo hai borok rokni thani o paithak omono nini tamo kok kwcharmung tongnai, amono sa kheno chanai sir. Je Tripura hasteni je chini borok rok, ba chini wansa phano Tiprasa phano thung, jesa kwchai tongnai rok, birman mai tongnai rok, ang norokno koinai, chini sorkar je masa chubai tongo, tabuk chini Bengaluru train phai tongo, chwng abo sorkar bai chwng free of cost chwng tobwi phaio, teibo naising tongdi, chwng jekunu samung hotat khaimaya, chwng teibo rohornai, train rohornai, tei kwbangma chini tongnai rok, je borok nini Delhi o tongnai rok, nini Mumbai tongnai rok, Pune tongnai rok, joto ang koinai, je kisa doddo khe tongdi, kisa naising tongdi, jekunu samung hotat khe charwmaya, chwng sorkar torop theke chwng sakhlai rwkha, chini mukhyamantri, chini Chief Minister Biplab Kumar Deb bo sakhlai rwkha, boni Chief Minister relief fund hoite bo rang khoros khlai tongo. Nok ta uanadi chwng joto sombhob norokno chwng birman ma rwya, je phaina muchungnai chwng norok nahornai, chini lockdown khulok yakho, khulokma pore bo haino chwng nahornai. Ang kha kao, je kunu borok rok norok birman ma hwnkhe chini portal tongo, chini email tongo, kok ma saya phano norok chwngno nini authentic noni address tongo di, chwng chini portal chwng jeri khulok nai tongo, tei chini message norok roi rwdi, ang kha kao, chwng sorkar je mansak belai khe chubai tongo, ang bono bai jotono ang koinai, nok kuno ta uanadi, kuno ta lachidi, chwng je mansak chini sorkar nono chwng chubanai. Hambai. Sir, haino hai ang Rumi Murasing khulumo. Paithago tei kaisa kok sungna muchungman tongmani ang thaisingo sungjakliya. Abo wngkha, Phataro tongnai kwbangma lukurok chwngno call khai sungkha. Tabuk to Karnatak tai Chennai, Kolkata aroni borok rokno se tubunani ba train, aroni train phainani koktwma se chwng mankhu. Hwnkhe abo bade bo teibo kubun hasteo tong tongnai kwbangma tongwi tongo. Borok bo sungo, borokno bo de naharjaknai amo hai sep rok, naharnani train rok phainani, bus rok phainani amo hai sep rok naharnani rok de wansugwi tong chini Tripura government rok, abo kisa sai khna rwkhe belai chanai. Se wansugwi tongo, je jaga train sogwiya, abo time nangnai rodi nini chwng to o jaga je city kotor kotor o, salingni Mumbai, nini rodi nini Delhi, nini Kolkata, Chennai, nini Hyderabad, nini omo khe chwng rikha. Je suppose rodi Kerala ni borok rok, Kerala to chini train thangya. Abagwi ang chwng koinai je nono time rwi rwnai. Time rwi rwkha khe no je gana gini tongnai rok ni aro no ma phainai. Abagwi chwng jora mananai, ro Delhi o chini, Delhi o chini train phainai. Delhi paso chini Chandigarh, ba boni gana gini Dehradun, aro no Delhi phaikhe sao, chwng nono time rwi rwnai. Abagwi chwng aroni officer assign khe rwkha. Je doctor Delhi ni sab daityo nanai, nini Mumbai ni sab daityo nanai. Chwng already chini officers chwng engage khe rwkha. O officer bai contact khaidi. Ang kha o borok nono respond rwnai. Tei portal o, bono chwng portal khulok rwkha. Aro chini borok bwswk tong, Chennai chini borok bwswk tong. Na nini Mumbai bwswk tong, bo chwng nai tongo. Abo chwng jotono chini songkha, nini population chwng tabuk lekhai tongo. Abo chwng joto je borok tongnai rok, rodi Dehradun o chini borok bwswk tong. Borok je phaina muchungnai bwswk tong. Abo jotono chwng hisab nai tongo. O hisab ni mote chwng aro tamo rikhe cha, abono chwng jasai khainai. Hambai sir no, belai nangkukmani jorano chwngno rikha tei nangkukmani kokrok sawi chwngno tei chini lukurokno, Tripura hasteni lukurokno kisale khakchang rwkha, nini kok khwnai khakchang khana hinwi ang kha khaio. Belai hambai sir no. Belai khe hambai sir, nini jora kahamni bagwi. Hambai, khulumkha, hambai. Khulumkha. Hinkhe chwng kwbangma kok khwnalaikha chini belai sijak nukjak borok rokni, chini sak hamnainai chini minister chini Sir Mebar Kumar, chini sak hamnainai Sir Doctor Mrinal Debbarma, abo bade bo Sir Advocate Mintu Debbarma, bo bai kok salaikha, abo bade bo kwbangma lukurok bai chwng kok salaikha. Hwnkhe omo hai kheno chwng bwskango bo tinini bagwi tabukno chwng o pandano ma mwthak lai sinai jora kisani bagwi. Hwnkhe chwng bwskango haino hai omo hai khe chwng live phai norok bai kok sanani chwng chaitoknai, norokni problem rok chwng sinani chaitoknai, norok problem rokno chwng sorkarni phaising chwng khwna rwnani chaitoknai, hinkhe jotono kaham kwrwng tongnani wngphaithon, tei kaham khe hygienic tongnani wngphaithon, hai diba? Hinkhe tei sorkarni je lockdown no twi je step rok naharjakha, abono jotono follow khailai di. Jotono sarik kaham, jotono khulumkha. Khulumkha. Jotono hambai.